program semmaman haora. China maram sāda aja hi cultural festival hi kharungna. Chi ithumwui main theme sāda cultural revival da kasāna. Chieina ningshilāk haira, yarui saikora rākazangwui vang, nathum saikorali welcome sādalei. I, on behalf colleagues of Tangkhul Naga Hao Art and Culture, would like to welcome everyone coming all the way from Imphal and other places, and especially the guest of honor, Dr. Alison Abonmai, for your presence with your team. We hope that your presence would help us revive more, as our theme says, cultural revival. So thank you so much for coming, and we welcome you. Ningshilāk haira, yarui saikorana rāzangkahai saikora vang ashi pāngna eina pāng phemyaoshi. Thank you. Introduction and presentation, Khuiru Somi Mayar Awungshi, Executive Member, TNHACC li atam midalei, ana atam rākhuimiranu. Mahaira yo. Kateonao mang, mahaira yo. Kakhalatva matheinamna thāla chi kahāng chi ringphālāk jidala. Chieina, ithum mikumo hiva mizak kathei hina ithumli ngashit ngasaka, ringphā ngasaka, mizā mimang ngasaka. Chieina mizak kathei kajipa hi kazing sāda khānglala khāngda, mizak kathei mahāngkha masāpailāk kaji. Chieina ina hunakha atam khuihaora, nathum kashap eina tangda khānglaga hunakha ithum mizak kachithei hi yanghaosa da chi hāngngai. Mizak kachithei hi eina ngasoda, aja Tangkhul Naga Hao Arts and Culture Council na kateokha thāda, as a, khikha token of love kaji ka khikhala, chikathā thālaga sāra. Chieina ina Tangkhul Naga Arts and Culture Hao Council wui President, Ojā Norbert, ana handover sāmikhavai, Ojā Norbert li hili kāmikhavai request sādalei. Ara mizak kachithei hi reikapta ishiwui aja function hiwui inaugural program hiwui chief guest sāmida khalei Khashim Vashum, Honorable Minister, Animal Husbandry, Veterinary and Transport, Government of Manipur. Ithumva chi officer sālāk eina hāngshok kahaina, Amei Khashim, Amei Khashim chiya. Amei Khashimna chi ngarāda hiva kateo rāmikhavai podalei. Yarui saikorana pāng phemisa. Amei Khashim hi personally Somi Mayar iwui theikhuili ning haklāka, ning kahakva awui thāda maleithura. Laga rapheila raphei kachangkhat khangathumla malei. A hi. Chieina songailāka, kha kharar zā chila maning. Kahar zālāka. Chieina ringphālāka, Amei Khashim nana rākhami vang aja hi. Chieina Amei Khashimli Tangkhul Naga Hao Arts and Culture Council na mikhangai chi khikhala, arui kha khuirāmihaolu, ishi President na handover sāmihaolu. Tangkhul Naga Hao Arts and Culture hi, Ojā Norbert na ngalā khamathāmangli sangluira ko hi. Yarui apāng phelo. Thank you, sir. Ningshilāk haira, Amei Khashim. Ajawui kateowa hāngsanghaoga, ajawui hili rākazipda khalei hi praja marā jidala. Hiva yangkha VIP mang, hiva yangkha VIP mang, ara ajawui yangkha VIP mang ji. Therefore, Today's function and today's gathering is VIP's function and gathering. And this is very important, and it will be a day of a history in Tangkhul, of a history in Tangkhul history. Chipa chi hāngngaiye, hibing hi introduce sāpaisera hi khararnao, VIP sir sāsā chieina i vaikhashi haire. Anyway, ina introduce sāki jida sātam mangke. Arui ithumwui ngachaili ithumwui guest of honor, apam tālāk eina kharā, from very far away from us, we have a very, very fortunate opportunity today that we have a guest of honor, Dr. Ellison. Dr. Ellison, I request you to kindly come up on the stage. Dr. Ellison li nathum theilapai. Awui laa kaphao akha lei kho, aram ana sāre. Cowboy can sing a Christian song. Dr. Ellison na sāi. Yong? Chieina Dr. Ellison. Ha? Cowboy for Jesus. Chi aram kasang sakse. Thank you, Dr. Ellison, for your coming. Apāng kha kaphe se. Ishi hi VIP mang da apāng kaphe pa hi mathei ji. Ha? Yes. Ali mida khalei chā hi shimchā hoi. Mayor nao, Tangkhul mayor nao khangachā. Shimchā. Ina kubaila. Okay, thank you, doctor. Thank you so much. Dr. Ellison wui thili, we have a very beautiful woman who is very important for Tangkhul society, and I am going to spell out now her name. Thingreiphi. No, no. Khipā Ha, khipā Rāla. Oh. Athing rālu. Thingreiphi rālu. So much cooperated on this occasion and this, khikha, hiwui khikha sāda akha aram ngazin, aram vākatangwui, she will be a very important person, but we will just introduce you. Aliva ali khikha mamimara kho. Acha khamathā mang kachitheine. Yang, chieina, Mrs. Shimreiphi, Thingreiphi ningshina haire. Aram, next program li samphangminaose. Thank you so much. Chieina ishiwui, achiwui chief host. Chief host hi Ojā David, President Tangkhul Naga Long. Ojā David marāli do? Okay. Ojā David hi marā kaji chatne, kha ali warm welcome ithum message hi midalei, Ojā David li. Chieina ara, ithumwuili Ukhrul hiwui, all tangwui president, Ojā Chongmi Raleng, nana khalei apamli khanganingkāmilu. Ai, tana apam ara chi. Ara chi yangserlu. Mohra chi thāda chakshilāk haimani. Ojā Chongmi Raleng tang, hi Ukhrulwui all tangwui chairman sādalei, a khaleiwui vang eina aja hi, ithumwui function hi success kachungkha sākahaine. Chieina, kakathumali akha leiwui Ojā Ningshim Vashum, Ukhrulli ithumli law and order katonga yangsangmida khalei, Ojā Ningshim Vashum, kindly stand up, kindly raise from your seat. O, Ojā Ningshim Vashum hi Ukhrul SP ne. A hi ayarli pamhaire. Chieina, ningshilāk haire Ojā Vashum, nana rākhami vang. Chieina hili khangatei important sāmeithui kaji akha leiwui. Chanlowui chairman, Chanlo jiko ila matheirang hi. Chanlowui chairman, Layum village. Ashi ningkaimina. Hili rālu. Myanmar wui einane. Burma wui einane. Burma wui azakla kha yanghaosa. Chanlo, a hi Chanlowui chairman ne je, Burma wui region akhada leira. Layum village wui einane. Matafulo, na rālu hili. Ara, ana Ukhrulli khaungwui ashi team na, ringphānāye Ukhrul hi kaji khudam sāda, ishiwui guest of honor, Ojā Amei Khushimli, a gift akha mingaida lei, presentation akha sāngaida lei, present sāmamānda leilaga, Chanlowui Shanao Longna haola sāmamānlaga present sāra ji. Chieina Shanao Long chi nang kartuimilu, microphone chi kathāli khala ashiwui haola chi khanganāsa, ngingai ngingai jilapai, thālaga nganāra. Hili rālu. Hili kālu. Zanglu. Nava hili. Oh, ishiwui chairman wui aming hi athang hāngda malaicharna maphungrumne, Changno Luishi. Hānglu hili. Ami la namdu Changno she, Changno. Liyung. Changno Liyung. Yang. Ji. Volunteers bing, kindly volunteers. Che. Ithumwui khayāshipailāk kahai aja chief guest, Amei Khushim, apam hivak nali ashina kahon makhāngra thura. Cho, ningshina haira, ihi Changlowui Women's Society Shanao Long. Nathumli Varivarana kachungkha somiranu, naoda naoda hili hakkhamei atamli nashi rākap phara, Ukhrul hi naramna da khuimilu. Ara, hiwui thili, Tangkhul Naga Hao Arts and Culture, aja hiwui function sāda khaleili response khuimida khalei, responsible khuimida khalei, Tangkhul Naga Hao Arts and Culture Council wui executive katonga Ojā President, Ojā Norbert hili leire, executive katonga ningkāmilu, khayā makatheibing chi. Chi. Nganingkāser lei, chili lei, leida lei. Kashi kalo. Apem, Ojā Thanjipem, ex, are ex ADC onhaire. Chieina Ojā Thanjipem kashi. ADC thāda manlai na machalino, are ex ADC ko. Kāserlu, kāserlu. Ishi executive kāserlu. Ojā Khayi, naolāk eina suit sālaga spec chi mili kathei kha makathei khala sanglaga zatda lei. Hi very important. Aja hiwuili ngarān hi kachungkhana responsible khuilaga sāda lei. Rārāda khalei hina ara coat kazikpa chi, chipa china ishiwui Vice President na hi. Khanukli hi Ojā Ngam. O Shimlong hi laa khani kasāli lupā 10,000 khui jidala. Aja claim eina sākahaina executive sāda jao. Chieina O Shim ningshinai. Chieina ila zangla. Thank you, thank you. Ishiwui executive bingna hi, amei khashi machak leore ithei, thālala, aruiva masāpai pamre. Yaron ngalā khamathā mang Ojā Norbert na thānlaga jong. Chieina ningshilāk haira, arui introduction hi atam hina vai sāra. Introduction va tanghaira kaji maleimana ko, aramala sāphara. Chieina yarui saikorana chingri eina nganākhuiwui vang ningshilāk haira. Kuknalim! Ishiwui presentation wui vang, ishiwui president na hunkhavai vang leimisālu. Chieina ngasoda hibing hina ready kasāmilu. Khare sāda Hunphun Headman, kakhaneli President Atha, President HLSL, President NPF Ukhrul District, President TLL, President HKRF, President UTWTA. Khare sāda Hunphun Headman nali atam mi nanina receive kharā sāmilu. Kakhaneli President Atha. Kakhaneli President Atha. Kakathumali President HSL. Khamateli President NPF Ukhrul Division. Kaphangāli President TLL. Six, President HKRF. Leisaklong. President Tangkhul Leisaklong. President HKRF ashinala rākhuimilu. Chiwui thili kashineli President UTWTA. Next, President Chingtam Women's Development Association Manipur. Next, NK Kunjeshwari Devi. Next, Major Joseph Ukhrul Bose, Commando. Commander, sorry. Ithumwui introduction and presentation chi ina khuipai sāra. Now we have culture display, Tangkhul Naga Myanmar Troupe, please take your time. Culture display wui vang Tangkhul Naga Myanmar Troupe, please take your time. Arui ashina sāda khalei. Arui ashina performance sāda khalei hi yaruibingli teokha hili pāmida lei. We came down from the same mother and the same father. Today we till the same ground, love our dear land, down the people in our hearts. We love We love our land handed down by our forefathers, same time immemorial. No No waters can part us away from the beloved motherland. We are We are attached to our ground for eternity. From the tip of the forest down to the wetness to the valley, we do share many commons, rooted from the culture of the queens. Land, culture, and identity bound us together. We ask toward the Nagas' common hope. Our right tradition, our old dress, are the emblems of our identity. With a strong sense of belonging, they tip with we can from this rich of history. All institution and practice are being threatened through systemic elimination and acculturation. We have to jealously guard. Thanks to Tangkhul Naga Myanmar Troupe for a wonderful and amazing performance. Ara ithumna next hi THACC wui advisors bingli kachithei sāmihaoga, khare sāda Kohol Hungyo, kakhaneli Benjamin Kasamoshi, kakathumali Veronica Zingkhai, khamateli David K Shimray, kaphangāli Mayo Chithung, katharukali Reverend TLYL Mingting, kashineli Swedel Maza. Hina ajawui THACC wui advisors bingna, chieina nathumli stage vākhali, nathumna ayarli zatleiakhava nathumwui stage chivākli kharā khuimilu, ningshinara. Moving to the next, we have speech from our guest of honor, Dr. Ellison Abonmai, President, Palace Ministries, intending MP candidate Outer Manipur. Sir, please take your time. ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ minister Khashim Vashum ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯤꯗ dignitaries ꯃꯌꯥꯝ, ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨ ꯃꯌꯥꯝ, pastorꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ speech ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯆꯒꯦ꯫ You place the gold on my finger. You brought love like I've never known. You gave life to our children and to me a reason to go. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. When in your home inspiration, you're always strong when I'm tired and weak. I could search this whole world over, you'd still be everything that I need. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. Thank you. ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯃꯤꯇꯤꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ cultural festival, Tangkhul Cultural Festival, culturalꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ revival, revive ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯉꯁꯤ celebration ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯥꯃꯛꯁꯨ culturalꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯩ The Final Head, the first Naga comic bookꯁꯨ ꯑꯩꯅ 2013ꯗ ꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ colourful ꯑꯣꯏꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗ dress ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯎꯠꯄ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯉꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ cultural festivalꯁꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ, encourage ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ committeeꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ, ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ program ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ program ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ organizing committeeꯒꯤ leader ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯁꯤꯟ ꯂꯥꯡꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ Thank you. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯣꯏꯒꯤ committee ꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝ culturalꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ townꯗ ꯂꯝ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ 35 by 20ꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯁꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ committeeꯁꯤꯡ ꯔꯥꯝꯉꯅꯤꯡ ꯖꯥꯖꯣ, ꯁꯣꯔꯩꯁꯣ, ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯃꯣꯏꯗ contact ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯗꯨ, ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯁꯤ culture ꯑꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ culture ꯑꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ save ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯀꯃꯥꯏꯅ revive ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ meeting ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯝꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯤ intending candidateꯅꯤ 2024ꯒꯤ, ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯒ ꯀꯥꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ museum ꯑꯃ, cultural museum ꯑꯃ ꯑꯆꯧꯕ, ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ Thank you. Thank you so much, sir. Next, aruiva ithumna Siphu fleet hi atam milei, nashina atam hi kharā khuimiranu. Siphu fleet display hi hāngkhui sāreu, nali atam milei, nana atam hi kharā khuimilu. Hangphui Saryoli Civil Fleet display mathālāk eina sāmikahai chiwui vang ningshiri. Ara ithumna grand speech hi ishiwui chief guest, Khuiri Khashim Vashum, Honorable Minister, Animal Husbandry, Veterinary and Transport nali atam hili nana atam khara khuimilu. Ringphālāka, athang rāzang khareliva, kathā kahaila ishi, tusomlala ishi, teomeithui kaji khu kathāwui function li teokhamei thādala yangkhui china, yo, Shino Party wui group wui function organize sāya khikhala dala ningli teokha phaningsai. Kha rāzang china sonok chama, kala aja hi culture wui sāhaoda khararnaobing akha khani manglala hithāda samphang kakhui hi iwui vang ringphālāka. Aja ishiwui, iwui mangā changli chief host sāmi kahaiya, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯒꯤ guest of honour ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Alisa Aponmei, ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯩꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯩꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ You Are My Best Friend ꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯝꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ birthday ꯗ ꯃꯁꯤ You Are My Best Friend ꯁꯤ ꯁꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥ 2ꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩ practice ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ, this song is my favorite and for me is the best song. ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯗ function ꯁꯤ ꯄꯤꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ welcome, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ last Orange Festival ꯗ, state level Orange Festival ꯗꯁꯨ by chance chief guest ꯁꯤ Honorable CM ꯅ ꯁꯣꯏ, ꯃꯥꯏ inaugural ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯗꯨꯅ Orange Festival ꯁꯤ ꯑꯩ, I really enjoy your Orange Festival at Tamenglong headquarter. ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ program ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅ, district ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯕꯁꯨ, tribe ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯕꯁꯨ, ꯑꯃ ꯑꯃꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯟꯁꯤ ꯆꯥꯟꯗꯦꯜꯗ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯔꯦ, ꯂꯝꯀꯥꯡꯒꯤ Baptist Church ꯀꯤ association ꯅ chief guest ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄ, ꯑꯩꯒꯤ district ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯗꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ chief guest ꯁꯤ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ tribe ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ culture ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯂꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤ inter exchange ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ Aja zimiksho ishiwui Tangkhulwui culture, Tangkhul Naga Hao Art and Culture Council na program hikathā semshokda khalei hi i day one wui eina iva hi, hithai jila history ila khikha matheimana, kha nathumwui letterhead, nathumwui approach li ina appreciate sāhaoda day one wui eina ina yes jikahaina, yes, yes na. Iva hili nathumwui khi alungli khi leikhala chi iya khikha makatheimina, i wuklung kala iwui ning kasā kavānthei chili ina khikha chili sakta kakhuila maleimana. Aja ina sāra kajiva jiva i program hi masoimara jihaoda aja nathumwui mangāli nganingda khalei Mister Robert, Norbert, kala nawui team bing avāvana mahāngluke kala matailāk eina aja Hunphun ningshilāk changa aja naram hili aja hina chief guest sāda kakhaniyana. Luirali akha chi hoda chikum chila chingham hi mara kathā khala naram hi malung sāshi jikha naramli program sā kajida sānawa. Kha ajala sālala thāda kheklala hili pamhaosa da pamkhaina kharekumla ithum hili, itao Alfred Long ithum hili akha chi chief guest sā samphanga. Naramna ilila mamalaimana, ila naramli mamalai pamna chi nathumwui wuklungli leilu. Aja langmeida hili avāvana mapanluke hili CSO kala hiwui khararnaobing, kala Somrawui eina rāda khalei ichinā ngarābing, kala khangatei ayarwui eina ishiwui tampak shong einala arui hili represent sāda khalei hi akha khani manglala hi ithumwui kakasung akhana hila thāda phālāka kala ishiwui ngasotnaobing, print and media bingla ningshi, aja Teolala ithumwui hi, hithāda organize sākhami chi, ithumwui media hili, ishi Tangkhul headquarter hili, tarākha culture maramli di sālala, print media li, mathālāk eina athumna cover masāmiakha ithumwui aremma sāki kajina, chieina aja nathum katongalila, nathumwui cooperation kala nathumli ningshilāk haira kaji chila hāngngaiya. Ningshiya, iva ajava khangateitei, Tangkhulva ojā sāra, katamnao maleimana, chieina ina tarākha matuila nathum theiser kahaina, hili tarākha matui khavaila maleimana. Theiser ngarok kahaina, ishi Tangkhulva theiser kahaina. Kha, ishi hi, aja yur zat khangateili ina, aja hunnakha ina nathumna leishimida ina, MLA akha sāda, minister akha sāda, iwui experience hi, i tarākhala khangatei mahāngngaimana. Kha, aja valley li leida khalei ichinā ngarābingna athumli cultural wui maramli, ara national level li hailākla international vāshungda theikahai chi, athumwui kathem, athumwui pheisā kasang chiwui vang eina maningmana. Athumli recognize sā chi, athumwui culture, athumwui custom, tradition chi mathālāk eina preserve sāwui vang eina, aja athumna ithumli ot mangam vākharda zatda khalei chi hikathā vangla. Aja ishi Tangkhul mayurbing, ithumna ningserki kaji vava, ithum hi Christianity la rākahai eina, ithum hi Vareshi rākahai eina, ithumna kharewui, ithumwui culture, ithum custom hi non-Christian wui otsak thāda, non-Christian wui eina ithumwui ningli chikathā rākazangmila lei. Kha chi maningmana. Ithumva Vareshi kasā atam chi, ithumwui dress, ithumwui culture chi, chi leipapam kahaina. Aruila, ithumna, i changchangda, ithumwui culture thāda samlāk eina sari, khangavai ranu, kasai kasang habit ranu, chungkhamei hi ithumwui habit chi malaisālaga, ithumna kasai kasakli eina tangda, ara shimān mamānlaga, ishiwui Meiteinaobing athumna phāzak chi iromba kaji hina. Kha ithumwuili khina iromba sāda lei, ithumwui kasai kasakli kajipa chila mahorkapai, kajipa chila ithum hi food habit hilila ithum hilāka kaji hi mili hina kaji hi chitheikhavai tarākha makhalei thāhaira kho. Ishina, ina, aja Sangailila i program chiwui coordination committee wuili thāda zangshon rāda, aja thuikahaiya chili, Barak Festival li khavā atam tharan, ithumwui Poumai, Mao khangateitei tribe maram khangateitei tarākha leisālala, athumla ithum hi shimān mamānlaga honda makasungla thāda khikhala ngachānna kajiva marampa china culture athumwui tradition katonga hi preserve athumna mathāmeithuida sāmi, sāhaida ina teomeikha manglala athumli ningshi sāya. Aja ishi Tangkhulnaoli ina hāngkhangai pava, nana ringkaphā apam kayākhali zatsai jilala, nana kayākha ringphā gari tongzatsai jilala, last va ithumwui last journey hiva achichāwui khu china. Chieina achichāwui khu chili khi custom, khi culture, khararnaobingna khi sākhala kajipa chi ithum kathei darkar sā kho. Ayarli kayākha ringphāda service sāzat IAS or commissioner or khikhikha tarākha sāzat ai sāi jilala, khanaowa shongza hi iramli khungmilu kajina makahāng hi machungmana. 99 point something va achichā ramli thisangngaiya, achichā ramli ungngaiya, achichā ramna chāksā chi ungzākhuilaga maon sāthi, thithuikahai hi tarākha sā, inala, ungshongnaobing, khararnaobing eina experience samphanga. Chieina ishi khangateitei CSO tarākha lei, khangatei organization tarākha lei, kha aja ithumwui culture, ithumwui custom, ithumwui rai sari hi khi eina theira khala jiakha, aja ithumna aja Naga hi ngatei phalunga kaji hi, aja ithumwui pangshap, ithumwui lan, ithumwui kashang, ithumwui kathem china maning kho. Kha ithumwui identity, ithumwui hina kaji proof sākhangasak chi aja culture hina khamataiya. Arui chang ngazekda khalei lung hilila, ithumwui azak, ithumwui custom, asat apat, machu, ithumwui culture hi ngatei phunga kaji vang hili relate sālaga sāzatda khalei lungli, ithum shimān mamānhaiakha hi maphāmara kaji hi aja zimiksho i hi hāngngaiya. Ringphālāka, aja thuikahai atamlila ishina theiki kajipa va, any organization li Tangkhul hina haophokser kaji thā kho. National movement lila North East li ishina khare sā. Khangateitei apong tarākhala ithumna first ithumna tamchithei, ithumna thannhailaga ithum hina khanuk tāshon kajipa chi phaninglaga hi ning sāzalāka. Aja Tangkhul tuili Tangkhalenda leikasā Fahaloda ithum achi school ka eina kaoda. Achālakhawui Tangkhalenda ithumna tamkasā, ABC tamkasā chi. Lairik chi kachili leikhala, lairik chi kali leikhala, chi naongarāli tamkachithei darkar sāya. Ithumna aja Meitei mayakta shokda khalei chi athum achālakha tamkahai chi chaka sakda ara athum hi recognize sāmihaira. Athum chiwui khikhala sāhaira. Cultural University la shokhaira. Ara ithumwuiva shimān mamān, shimān mamān kahai atam hithāda ungda khalei chi phaninglaga wuk khananglāka. Chieina iwui shongla, i any culture, any hikathāda chālaga otsak hili, khangarumma hiliva, i kateokhala invest la teomeikhala, sārākahaina teomeikhava, kala hilila i cooperation atam kachida mira, kala atam kachida i hipa hiva leingasakngai kajiva chi nathum katongali appeal sāngaiya. Ishi Raphei shongna kateokha Luira hi saklāk eina sāda khalei chi, kateo hennaida kajina. Ishi Raphei shongli Luira hi mapung phālāk eina khamayon chili, teomeikha ara henkhami rāzanghaokida chili kateokha suikahaina. Ajava, khareli, hoksā hi hānglaga kayāngli phāzārumlaga hithāda arui sāda khalei chili, teokha khanuithot hili, chili kateokha makeup hi kachungmeida rāsālaga kateokha suitākahai thāda theiya. Chieina ichi aja, ishi Hunphun pashili aja naramli sāda nathumli kasola maningmana, nathumwui Luira khamayon kala nathumwui achālakhawui awo ayina haisā chiva chi, thāda nathumli mathālāk eina hi preserve sāngailaga, sālaga nathumna Tangkhul khangatei, kha kateobingla nathumwui eina tamkachithei hila darkar sāi da i khuiya. Aja Robert na thānda nathumwui office advisor bing nathum katongali mai, khangachā, thāda any function li pera hi khangachāna. Thālala hila, thāda apong akhali hikathāda hila phap makta mi sanna san leida khalei hila, thāda phaptā khangarok lungli, across the table, leishilāk eina kupsanglaga ithumwui mangāli yaruili pungva khangasak otsak hila masākhavaila sālu. Ishiva, ishi khalatta, GB khunong kasā, GB wui tungli aruila khunong zangfu chi ishi Tangkhul hi. GB lala, GB khunong aruila khunong leifu chi. Aja wuk khananglāka ishi Naganaobing. Naganao ngachailila ishi Tangkhulnaobing. Ina iwui department khani, ina department khani kathum ungsing hi lunglila, ishi Tangkhulnaobing performance hi kakapili no. Ara khareli ithumna ngachānna da khaleibing pana UT sāhaoda ngachonngailala mangachon kapaiya apongla hikathā hila rākasung lei. Ishi hi khayān rāsungla jiakha, ishi khalatta kakatom mi vāna, ishi khalatta masat khangarok hina chungmeihaokida, hili ishi Tangkhulwuili kasak tarākha leida lei kho. Ishi ngarābing, khipākha kashunglāk haira kaji maleimana kho. Iva nathum mangāli admit sāga, iwui kathem khikha maleimana, ina mangmameithui, ina lairikla mathemmeithui, ina mangmameithui. Kha iwui wuklungli, i teomeikha manglala, iwui shimkhur kala iva, yaruili teomeikha manglala seba sāmira kajipawui wuklung zang chiva, i zang kho. Aja ishi Tangkhulnaobingli wukkhanangna, aja any program akha sāsa jilala, chungna advice miyo, chungna kapiyo. Maringphāmana jilala, ithumwui arui mobile singda khalei Longshimli, or pamda KV sir je khangatei khangatei long leida khalei, English eina kapida khalei chi. Hi mibingna hi ringphālāk eina chi yanglaga chi forward ara chili sāvāda khaleina. Ishi aja media singda khaleibing, hili jiakha print media, journalist bingli pāli maning kho. I thāda theihaiha pailaga katonga theida khaleibing hipa hina kasakna wo. Chieina aja, athum katongali ina appeal sāngai pava, media bingva athumwui eina khikha aruiva khikhala kasak journalist sāda khalei athum profession chiya athum kapiranna. Kha ithumna hina kaji makatheibingna, shimli leida khaleibing, kala tamphuphu pailaga, ithumna hikathāda pong hili tarākha, Tangkhulwui maramli, Nagawui maramli, matuiphāphā kaji hi mina advantage sākhuikhavai ithum hi, ithum khalatta talent masangsa kaji hila aja hikathā platform atam hi samphangda i hila hāngngaiya. Kasāpai tangda aja rārāda khalei, ithumnala phaningunglapai, aja rārāda khalei Shirui Lily hilila tarākha controversy shokluida lei. Thālala, kashokshok saikora thāda sāra, kashokshok saikora Varivarana phākhavai apong khalei chili ana ngasomira kaji chiwui principle chi iwui ningli lei. Aja Sangaiwui next hi Shirui Festival. State won khalei chila, ithumwui sangaiwui thili ishi Shirui Lily hina. Ishiwui thili Orange Festival rāhaira. Ishiwui thili Barak Festival rāhaira. Ishiwui thili Kut hithāda mathang mathang rāhai kajina. Ithumna Luingaini kaji hila ishi Tangkhulnaona tamchitheilāk kho, ishi ngarābing. Luingaini hi ishina tamchithei kho. Luingainili aja mahon sāthuihaira chungkhameina. Ina khangateiteila trasang kha ina mamalai khara hi Professor Kamome Kamsom, Doctor Khushi, sorry, sorry, I'm sorry, Doctor Horam. Athumna Polo Ground chili, hi aruiya nathumna chair sanglaga, ithumwui Luingaini zangda, aja tribe wui kasan kachon ngavai sālu, chi rārā sā, chithāda kachon manglala masangakha mazangpaimara da, mi kateokha Polo Ground chili zang kaziplaga, Luingaini kaji hi, Luingai kajiakha, thāda ni kaji chi nathumna theilaga, thāda ithumwui tribe tonga makhuira thuda, ishi Maowui, ishi Tangkhulwui, chieina Tamenglongwui da kateokha khuilaga hithāda haophokha ishina haophokhailaga. Ara Kut Festival hi ajakum ili, ikum kajida athumna lumsamda i program zangzang ajakum Churachandpur tak sā chili crowd chi yangvālala mayangrar sina. Athumna speech khami katonga chi, kongza tui mang eina mi, conduct la kongza tui mang eina sāo, khikhala ngahānkhui mamanlaga sāya. Athumwui Kut kajipa chiliva, English akhala masā chi, Hindi akhala Meitei tuila akha masā chi, ithum ngahānkhui mamanlaga hithā sā kho. Ishi Tangkhullila, ithumwui apam mili kachida, ithumwui Tangkhul chi khikhala da ngahānna, tamkhui khavai sāsāyu. Kathāda ithumna Meitei tui eina thāda matui, English eina matui chi, teomeikha zatyur khangateiwui einala hila i tamkhui ngasakngaiya. Aja ishina tamkhuilaga ara ishili Kutnala henthuihaira. Orange Festival aja wonderful athum prepare sāda khalei. Sponsor, actor, actress katongala holaga kayākha mahoda sā. Barak Festival kayākha mahoda sā. Ishiva, ishi khalatta ngasanna, mangasanmana, chithā, hithā kaji hi chungnaida ot sāshilāk kachangkhat kho. Aja Churachandpur Medical College mihaira. Yaruibing sānhaira, thālala yarui hithāda, iwui kendraliva, i zachinghaoda, hithā hiliva, marakhali rāhaoda, aja ina teomeikha hi, i hānghaoda nathum kashim sāmalo, i kachangkhat mi tharāmang lei jila, pungkhai vāluihaira, i shimli tui posailuihaira, ishi shimkhurwui. Ina aja hikathā hili hānghai pava, Churachandpur maximum pokhui chi pokhuihaira wo. Medical college la pokhui, nursing la athum mathālāk eina sāda, ishi Tangkhulnaola tharāmaka chili tamdalei, iwui mila tākha tamdalei. Ishi Tangkhulli khi lei do. Akha sā ngaleiwui problem, akha sā ishi eina ishi hithāda control sā. Kharekum Shirui Lily Festival chi sāra da chiakha hotnalaga, oh, hili masāpaimara, hina, hina, china, china, jihaoda. Hikathāda politics hi, hikathā yarui festival hiliya, please, makhuirāmilu kajipa hila, i appeal sāngaiya. Hikathā atamli, ithumwui culture, ithumwui khawui, hi lei kaji hila, kharekum 2018 li, Shirui Lily Festival li ishiwui ground chili, Assam eina nguilida Tangkhul Naga Long ground chi thingsailu kajina, kha iva ground chi, Tangkhul Longwui ground da hoksā chi, ina chiwui chi khikhala sāna, ishiwui arui leida khaleiya, ithum headquarter wui ground chili, Soraphungwui eina athum full tradition, athumwui full eina rāda, CM hi ngakaoda. Achon nang ithumwui first government meeting chila ana hi, ana hāngluiya. Ina kathāda Shirui Festival chi sālu, State Festival ina hili declare sāra da, ground chili declare sālaga, achakum chili masākhami chi i maringphāmana da. Ithum day one thang chi, ithum Shanao Longwui president la tā chithāi, Tangkhul Long president la, ithum first meeting thang chi, ana chi appeal sālāk chi kho. Aja ithum tonga chi, aja nanaongarābingna, yaruina, hili hithāda lumlaolāk eina ithumwui hithāda sāra kaji lung hilila, nathum katongawui cooperation chi darkar sāya, ajakumva kashap eina i kharekum chi, teomeikha rest khuihaoda tarākha mazangna kha kashap eina ila ithumwui festival thangkha khani thangmang hiva, ishi Tangkhul katongawui, Rapheina Raphe, Kharaona Kharao ngateiteida aja zao festival atam hila teila ngateitei sāi chila akhashi ithum punse da. Aja kalam haida Honorable Chief Minister nala ithumwui Shirui Festival hi state wui maningla ithumwui national festival da hithāda sāzatda khalei lungli, nathum katongana cooperate milu, ithumwui alungli, teomeikha phāda khayon, phāda khangui leisālala, ishi Tangkhul mashanna, ithumwui makaphā chikathā yur zat khangateili shosāra khala kajipa chila i aja hāngngai. Nathum aja Dameda Hunphun Vashi nathumwui cooperation hila darkar sāpapame, chieina aja ina hāngda khalei hi nathumnala ngateida makhuimilu, kasāpai ningda ithum hi, ithumwui items la arts and culture li hānglaga, aja nathumna mayonda khalei hili sālaga, sāpaiakha hilila kateokha perform sākhavai ishiwui president nala ilila ngasanmilu. Teomeikha chilila ithumna khu khu chi yanglaga kateokha hilila rākhavai. All India na rāki kajina, National Festival sāhaoda All India na rāra, thālala minute 10, 5 manglala, atam miakha pheisā china kakhaniyana, pheisāpa chi kasak kapai chi, thāda kharā khu chili yangmamānlaga ithumwui aja cultural expose, culture ithumwui custom, hiyākha eina tangda leilamo kaji hi athumla theikhavai kaji hi, i nathum katongali hikathā tanja hi eina appeal sāngaiya. Aja organize sāmida khalei ishi ngarābing nathum tarākha maringkaphā hi song songla samphangra, i eina tangdala, rāthang nana eina tangdala problem samphang china. Thālala, asama, mai ithumna kasā hi ngui phungkha chila mathākhamei leiakha sāsāyu. Kha ithum athumnala ithum sāda khalei phākhamei lei jiakha athumlila kateo relax sāranu yu. Da hikathā hi, nathum khikha ning suita masāla, arui leida khalei hi, kaji mameili kachao achālakhawui zā, kajili khi leikhala kaji hi nathumwui atamli hi phāshoklaga, ishiva museum la malei, hikathā hili display sāsa jila ithum maleisāmara kho. Hi ning sāsa ishi Tangkhulbing. Ishina khararna jilaga, ithumna tamchitheiserlaga, ithumna zero balance vātāhaipa shina ji, aja i hi wukkhanunglāk eina nathum katongali kahāngna, ningshi changkhaida yaruibing kasāsāli ina hingda atam khuikahai hi nathumnala kashi masālu, kha aja hikathā culture festival 2023 organize sāmida khalei nathum katongali ningshilāk eina matailāk eina aja yaruibing nathumli hikathā tanja hi samphangda ina hikathā tui hi kahāng hi, hili marāzangda khalei athumbinglila hāngkapaibingla kateokha appeal sāngachimilu ji hānglaga hi eina tanghaoga nathum katongali ningshilāk haira. Ishiwui inaugural function wui chief guest na ithumli grant speech vang mathālāk eina mikahai chivang ningshira. Ara ithumna special number haola hi Vachung KYS and party wui eina nganāra. Chi marāchaoranglaga ithumwui ngashunwui program hi phonda zatvāhaora. Chieina yaruibingli khangarān sāpaimei khavai ina program hi teomeikha chitheimihaoga. Noon session hi Pheichakhi folk dance hi Kasom Khullen wui eina nganāra. Thingneira khangakhun hi Zingsho Katamnao Long. Laa khanganui folk song hi Raphei Katamnao Long. Khangatuk wrestling hi Hunphun Culture Troupe. Kahā yekaka bamboo climbing. Saokatak Raphei Katamnao Long. Tingtei laa kakhong. Kuira Ningmaso AS hi ngashunwui program ithum hi hithāda phonda zatvākhavai sāra. Ara ithumna haola hi Vachung KYS and party nashili atam milei, nashina atam hi kharā khuimilu, ningshinara. Special number haola sāmikahaiya Vachung KYS and party li ningshire, awo ayiwui laa nathumna mathālāk eina participate sāmikahai chivang leida ningshire. Ara ithumna ngashunwui program hi haophok khavai sāsei. Pheichak hi folk dance hi Rihawui eina nganāsei, chieina Riha pāshina atam hi kharā khuimihaolu, ningshinara. Ishiwui program, ngashunwui program hi latluida yaruibingli chitheimilei. Khare sāda pheichak hi folk dance hi Rihawui eina nganāra. Chiwui thili thingneira khangakhun hi Zingsho Katamnao Longwui eina khanganā samphangra. Laa khanganui folk song hi Raphei Katamnao Long. Khangatuk wrestling hi Hunphun Cultural Troupe hi zangkhangai naoshinao khararnao nathum saikorali welcome sādalei. Chiwui thili kahā yekaka bamboo climbing hi nathum saikorana participate sāmilu. Chi kukhaiwui thili saokatak hi Raphei Katamnao Long. Chiwui thili tingteila kakhong hi Khuiru Ningmaso AS hina ngashun hiwui program na. Ara ithumna pheichak hi Riha pāshili atam milei, nashina atam hi kharā khuimiranu. Ithumwui program chi ngarai mamān leilaga ithumna hili laa khanganāsei. LS Wungnao Yo, nali atam milei, nana atam hi kharā khuimilu. Chiwui thili ithum phonda pheichak hi folk dance hi Rihawui eina yangngarumsa, chieina nashina ready kasā milu. check. Hello, check. Check. Hello, check. Yarui, yarui sāhaokida, lungchan laa sāmihaoke. Iramva yarui mayonde ko. Guitar pangnai, monitor. Kaphung makāngda thuihaira, nawui yāshok. Ngali mahānmara, silent dāngpāwui alungli. Achonna ili malaihaisārala, tuinga shithishurda, tuikhur chi phaningmilu. O kathui kakhane, mirin hiniwui vang, ngasāhaowa, O leikashiva. Ila khaung tharan awon pamli nawon sāra da maphani. Leikashi, leikashi, kachot kachot iwui mirin. Leikashiva izatuka nawui mainga. Reiraluna zakyang khuiga nava ili malaihaora yāmguili u. Kakhong koktui chi ina da kakhuimilu, O melody. Achonna ili malaihaisārala, tuinga shithishurda, tuikhur chi phaningmilu. O kathui kakhane, mirin hiniwui vang, ngasāhaowa, O leikashiva. Ila khaung tharan awon pamli nawon sāra da maphani. Leikashi, leikashi, kachot kachot iwui mirin. Ishnar ko. Ningshiri, aruithumna next special number hi, Guest of Honor, Alison Abonmai, President, Palace Ministries, Intending MP candidate, Alu Manipur. So please take your time. Sāda limra. Guides bing chi. Stage li akha chi cho, guides bing chi. Volunteers, I mean. Volunteers bing chi lumashanmida stage li akha kāmilu cho. Khani kathum. Grew up in the countryside, where the clear stream are flowing, where the songbirds are singing a beautiful song. One day I went to country church, our preacher read John 4:6. I am the way, the truth and the life. Touch my broken heart. I knelt down and prayed, Lord, may your will be done. Show me the green pastures, show me the way. Let me be the clay, 'cause you are the potter. Pick me up from the dusty road and made me the gospel cowboy. I stood up for the gospel's sake, winning the lost souls for Him. On the road to the pilgrimage, no one could stop me. When I remember the rugged cross, I know He's waiting for me there. With loving hands, He'll welcome me home and say, "Well done, my child." Kneel down and pray, Lord, may your will be done. Show me the green pastures, show me the way. Let me be the clay, 'cause you are the potter. You picked me up from the dusty road and made me the gospel cowboy. Kneel down and pray, Lord, may your will be done. Show me the green pastures, show me the way. Let me be the clay, 'cause you are the potter. Pick me up from the dusty road and make me the gospel cowboy. Thank you. Thank you so much, sir, for your wonderful and amazing performance. Yarui saikorana shida pāngphei misi vang. Ithumwui guest of honor hi apam eina zatkhavai sāra, chieina leishiya ajawui program hili rāzangda khalei nathum saikorana, ithum saikorana khayākashi sāda nganingkāmisa. Dr. Ellison Abonmai, President, Palace Ministries, intending MP candidate, Outer Manipur. Ningshire, yarui saikorana pammisei. A very good afternoon, everyone, once again. Ishiwui ngashunwui program hi latluida haophok khavai sāsei. Chieina Pheichak folk dance hi rihaowui eina yangngarumsei. Chieina nashili atam mitlei, nashina atam kharā khuimilu, ningshinara. Ningshire Riha Kashili ashina pheichek mathālāk eina ithumli sāmikahai chiwui vang ningshire. Ara ithumna next li theme iri khangakhum hi Singcho Katamnao Long, nashili atam mikhalei, nashina atam hi sākhuimi khalei ningshire. Cameragi sound le. Yare, yare, ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ꯫ Ithumwui khangarān hi ngarānmei. Function hi Raphei Katamnao Long nashili atam mikhalei nashina kharā khuimihaolu. Chiwui thili theme iri khangakhum hi Singcho Katamnao Long nashina ready kasā mi sālu ningshire. Raphei Katamnao Longli ningshire, athumna laa khanganui kaji ithumli mathālāk eina sāmikahai chiwui vang ningshire, yarui saikorana ashida pāng phemise. Ara ithumna khangathuk wrestling hi Hunphun Culture Troupe pāshili atam midalei, chieina nashina atam hi kharā khuimihaoranu. Arui ithumna khangatuk wrestling hi Hunphun Culture Troupe wui eina nganāra, chiwui thili kakhane hi kahaiya kaka bamboo climbing hi zangkhangai katongkhali welcome sādalei, chieina zangkhangai mi saikorana nathumli welcome sādalei. This is the 2023 Nissan Rogue. With a larger standard touchscreen than the CR-V, you can keep the party going. Arui wrestling sāda khalei hi Yaongshan Vashai eina Sorinjan Rukhui. Arui wrestling ngatukda khalei hi Yaongshan Zingkhai and Sorinjan Rukhui. Arui chi khangatukli khangachā eina best of three mangmamnei. Workship ngathungthang da hoi. Kapāna khala winner maningna workship ngathungthang. Ningshire khangatok wrestling li participate sāmikahai Hunphun Culture Troupe ashili ningshire. Ara ithumna next item chi kahai kaikha bamboo climbing hi katongkhali welcome sādalei, chieina ithum hi khuikākhavai sāsei. Chieina zangki kajibing nathum katongkhana participate kasāmilu, ningshinara. Ithumwui hi kahai kaikha hi ngarān mahungda leilaga special number hi, special hi Oshim wui eina nganāsei, chieina nali atam milei, Oshim nali atam milei, nana atam hi kharā khuimilu, ningshinara. Ithumwui kahai kaikha hi makhuikā chāranglakha ithumna laa hi Oshim wui eina nganāsei. Chieina Mister Oshim nali atam milei, nana atam hi kharā khuimihaolu, ningshinara. Hili announcement akha sāmidalei. Thingneira khangakhunli participate sāki kaji Zingsho Katamnao Long nashili stage li darkar sādalei. Ningshina hivak report kharā sāmilu, ningshinara. Hello. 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 Laa chamlāk kahai akha sāmige. Hello. Zingkum mayo kachāngwui laane. Monitor kateokha. Zingkum hi rankha manurimeina, zingyat mathāmei ningaina homei. Iwui ayisho, iwui lashiyo, inali ningchāng, inali leishi. Zaharwana, kaphaiwana, wonmahunglakha, teokha yangngaile. Zaharwana, kaphaiwana, wonmahunglakha, teokha yangngaile. Shibarbingna kungshirinda wa, iramwui kaphungwui hupleikashi. Iwui wuklungli ngathumkahai leisha, khoklui wang thāda nimshimrei eina. Wonda leiya, wanchingda leiya, nimshimrei eina iwui wuklungli. Wonda leiya, wanchingda leiya, nimshimrei eina iwui wuklungli. Yaron ngalābing, zingkum manaobing, kazing kakumla sāda leikashi. Yaron ngalābing, zingkum manaobing, kazing kakumla sāda leikashi. Kazing kakumla sāda leikashi. Kazing kakumla sāda leikashi. Hi shongla shāla? Oh. Hello, hello, check. Mr. Oshimli ningshire. Ara ithumna yaruibingli hunna khangarai man leilakha hili special number akha yangmisi chitlei, chieina achuwui Tangkhul Naga Cultural Festival hiwui President, Mr. Napot Khi, nali yaruibingna request sālei, chieina nana laa akha kharā sāmihaolu, ningshinara. Ara ithumna tingteila kakhong hi, Khuiru Ningmaso AS nali atam midalei, nana Tingteila kakhong chiwui vang atam hi kharā khuimihaolu. Laa masāranglakha ina tuipam khani akha hāngngaiya. I rarkahai zingkum 70 kākahai mina, ina hili kharāwui kakhalat kateokha hāngga. Ina singda khalei hi Tangkhulwui tingteila awo ayina haimikahai instrument akhana. Ajawui thot hili ithumna matuk yanglakha, miyur hi ishāwo ishāyingrana shichin kasā instrument kayākha hi akhon akhak mashāthura. Ayar khanamwui, Meiteiwui, Mayangwui, Shepshiwui hi kathāthā mangli mai ngareithuihaida ithumwui khaleipa hiva akachang makhaning thāda sherkahai thāda leiya. Chiwui vang eina ina rāokthuida khaleiya khanuithotbing hi, hi khikhala kachi theikhavai apam hili ina rarhailala kharāna. Matailāk eina okathui hili athum chi athumna, ithum chi ithumna. Athumla athumwui leiya, ithumla ithumwui leiya. Athumla athumwui kathem, athumwui khalei chieina ringda khaleina. Ithum miyur hila ithumwui khalei, ithumwui kathem chieina ithum miyur leida lei kaji hi ithum nganingda khaleina. Laga hiwui awo ayina haimikahai machakbing hi ithumna sāshimān sārhaiakha da ina apam hili khanuithotbingli yangkhuikhavai, phaningkhuikhavai kharāna. Achāva aja zimiksho hi mipuida leida kaphaningna. Hiwui kakhalatpava ngashan hi khikhala kajiwui saklāk eina makhuikhangaiwui thāda theikhuiya. Khanao khanāliva hi kathāthā hi masākhavaila sāsa. Lungpingmeida, lungsangmeida, ithumwui ngashan hili ithum khayāshisa. Ithum Hao Naga miyur okthuida leiya kaji hiva, iwui okathuiwui degree samphangkahai china matheimara. Ngashan hi khipākhala, ngashan hi khikhala da ithumna ngashanli respect sāakha, chiwui manga eina ithumli ringda lei, athumwui okathui akhana kaji hi, okathuina ithumli theiki kajina. Kaji hi ina hāngsangngaiya. mashungda thāna, mashungda thāna, Tangkhul ngalei sokhami ramna, o Tangkhul ngalei sokhami ramna, sokhami ramna, o sokhami ramna, Tangkhul ngalei singnaowui ramna, o Tangkhul ngalei singnaowui ramna, singnaowui ramna, o singnaowui ramna, sinā lupā maningchāngrālu, o sinā lupā maningchāngrālu, maningchāngrālu, o maningchāngrālu, naoda meifa chili thangvāra, o naoda meifa chili thangvāra. Ningshilāk haira. Khuira Ningwuiso AS li ningshira. Arui ithumna kahā yākakā bamboo clamping hi haophok khavai sāsa. Chieina nathumna alungli zangmihaoranu, zangkhangai katongkhali welcome sādalei. Chi khangarān sāleilaga valedictory ishiwui chief guest hi L.W. Thingreiphi, President, Tangkhul Shanao Long, TSL, chiwui program yaruili kashika chitheimidalei. Welcome address hi Khuira Norbert Khaye, President, TNHACC. Introduction and presentation hi Khuira Thanchipem Chakoi, Executive Member, TNHACC. Speech hi Guest of Honor, Grand Speech, Chief Guest, Traditional Rhyme hi Zingtun Katamnao Long, ZKR. Special number Khuira L.S. Wungnaoyo. Vote of thanks, Khuira Emson Yingya, Vice President, TNHACC. Closing prayer, Reverend Mayonsing Ngalung, Pastor, Viewland Baptist Church. Hi valedictory wui program na. Arui kahā yākkakā bamboo clamping, yākkakā bamboo clamping hili zangkida khalei nathum saikorali, khararnao ranu, naoshinao ranu, nathum saikorali open sāmida lei, chieina nathum saikorala zangmilu. Arui ithum participant li ngarai mamānda leilaga arui atam hi Hangphoi Sareoli atam milei, nana nawui atam chi kakhuimiranu. Ningshire, arui ithumna kahaiya kaka hi haophok vaisaosei, chieina zangki kachibingna alungli kazang mihaolu, ningshinara. Arui zangki kachibingli hi announcement akha sāmihaoke. Hili zangki kachibing china pahon masangmihailu, nathumwui phone chi ningkasheina kakhuishok mihaolu, ningshinara. Hello. Tangkhulwui ngashanli kahā khangarei kaji hi leiphalunga. Aja ishiwui Tangkhul Cultural Festival hili kahā khangarei hiwui program hi rani hi zangda khaleina. Hiwui zangki kaji hi hithāda hāngmingaiya. Hili judge kajila mangavāmana. Mi avava ngareikara. Ngareikalaga kashung kashappa china hokkhui chi kakhuiki kajina. Nali khangarei chi hithāda hāngngaiya, na thing hili thao hi neokahaina. Chieina nana pāng ngalei singkakhui kathā hila masāmiluilu, laga na phahon masangpaimara, long pant sangpaiya. Nawui kathem eina hokkhui hi kathāda kakhuira khala kaji hi mang ngaranki kajina. Apānglila ngaleila maneoluilu, nawui kathem nganailala, khikha sālala i hokkhui hi khuiphalungra kajiwui ningrin chi leilaga ngareimilu kajipa hi hāngngaiya. Arui ishi hi tharuk himang leida khaleila, contestant hi. Tharuk yang. Thākha haophoksa. Aming list la masingda leimana, ishi shong leiserda leiya. Laga hi yarui katongna judge sāki kajina, hokkhui khuikashappa hina winner na. Chieina hithāda haophokra. Arui hi shongpa hi, Zingsho shong hi, akatona kateopa chi pammilu, nana haophokra. Chieina secondly, second wui Zingtun shongpa chi, akato kateopa chi, nana pammilu. Nani hi one, two, three, chieina nani khangarei hi haophokra. Naniwui makuprarthukha second hi rāluira. Second hi rāra, makuprarkha third hi rāra. Kha kharepana kakhuihaiakha khuihaira. Cho, haophoksa. One, two, three. Cho, ngareiulu. The host music sangmilu. Music sangmilu. Ngalei makhuilu, ngalei makhuilu. Cho, naniwui kathem eina ngareilu. Cho! Hi kapaiwui ot maningmana ya. Hotnalu. Challenging sālāk kahai ot mangā akhana hi. Hotnamilu. Aruiwui first round hi minute 2 eina yangda khaleine. Arui ngareida khalei yarsho khani hina minute 2wui lungli mangareirarkha ani hantaora, second round haophokra, second haophokra, laga second chance miluinaora. Minute 1 kāki jihaira. Ngararda leiye. Shakchangda ngararlo. Naniwui kathem eina ngararlo. Nani mararthura ya. Cho, chili tangsāhaose. Arui first, serial number 1 khani chi mararthura. Serial number 2. Serial number 2 khani haophokra. Serial number 3 haophokluira. Mararkha second round hi chance miluishitra. Minute 2. Kachichāwui kathem sālo, ngavamngailala khi sālakha ngalei masinglo. Haophokse. One, two, three, cho. Hotnada leiye. Mirinwui shongza khangakhui chi hikathānei. Sakmatailāk kahai, ningrin akha khalei chi. Hithāda ngararkhuiki kajinei kaji, arui chitheida khaleinei. Ithumna khayangli pailāk kahainei. Hi sakmatailāk kahai ot manga akhanei. Akhashida try sāluilo cho, nani. Atam midalei. Cho, atam taire. Serial number 3. Akhashida try sāluihaose. Serial number 3. Serial number 1 la 2 la mararthura. Serial number 3 hi try sāhaose. Haophokpaira. One, two, three. Ngararlu. Ngararki kajinei. Atam taire. First round hi serial number 1, 2, 3 khipāva makhuirar thura. Aruila nathumli chance akshida mifura. Aruipava hithāsa. Nashi team sāhaolu, nashi kathum team sāhaolu. Nashi kathum hina hokkui hi kathāda kākhuira khala kaji nashi kathumwui kathem sāra. Haophoksa. Haophoksa. Aruiva nashi kathumwui kathem sālu, nashi kathumwui team na. Cho, haophok haosa. One, two, three. Cho, haophok haira. Nashi kathum kathem them sālu. Cho! Kāmamān haira ko. Ngararda leiya. Kachāwui kathem chi ngararlu. Hi mirinwui shongza khangakhuina. Near the village, the peaceful village, the lion sleeps tonight. Near the village, the quiet village, the lion sleeps tonight. Hush, my darling, don't fear, my darling, the lion sleeps tonight. Hush, my darling, don't fear, my darling, the lion sleeps tonight. Chotnai yang, mirin shongza khangakhui chi hina. Nashi Zingtun shong leida khalei, nashina chonshi singda khalei chi masingalu. Chonshi masingalu. Cho! Kaira ko! Kakhuiki jihaira, kashap eina tangda khuikhavai sāsa. Khanini kashungki jihaira. Chotnaira yang. Cho, chili ngasāmhaosa. Chili ngasāmhaosa. Ithumwui mirin shongza khangakhui chi hina. Athumna display sākhamina. Ishiwui katapnaobingli kachungkha ningshidalei. Ithumwui hi kharin chi mavāshungrarthura. Kathālala chi khangachāna. Chieina ara ishiwui longwui decision athishurda nathumna makashungrar sālala, A, B da leikahai hokkhui hi naniwui sāthuithui papamhaora. Chieina A hina nashiwui hokkhui ngasāhaora, B china nashiwui hokkhui ngasāhaora. Cho, ningshilāk haira. Ningshira. Ara ithumna next items hi sao katak hi Raphei Katamnao Longwui eina ithum khuikakhavai sāsa. Chieina nathumna ningshina alungli kazangmilu, ningshinara. Arui ithumwui mathangwui program hi Raphei Katamnao Longwui eina sao katak hi leidalei. Chieina arui atam hi Raphei Katamnao Longna sao katak hi singkami khavai ngahotdalei. Hello. Hili announcement akha sāmidalei, arui participate li zangkahai nathum katongkhali ithumwui prize distribution hi ashama mira, chieina nathumna ungkahai masāmila khangarai misālu, ningshinara. Arui ithumwui mangāli sao katakwui kachithei sāki kaji hi Raphei Katamnao Longwui einanei. Athumna singkaki kaji program chi ngarānmamandalei. Ithumna sao katak hi kathāda takkhala, khararnaobingna kathāda sāsākhala kaji hi ishi Raphei Katamnao Longwui eina yangkhui khavai sāsei. Adao hi alungli zanghaoshila thākha. Hi alungthungli. Oh. Arui sao katak hi, mi khanina ngatakki kajina, arui line chingda kahai chi, chiwui alungli, sao akha hi helsanglaga, akhapana ngatakki kajina, sao nganing mamanda leilaga, oh, hithāda nganingda leilaga, akhana chithāda hellaga, nganingda khalei chi pita ngasakki kajina, haophok kahaina, cho, haophokluisa tao. Ishiwui sao katak hi haophok haora. Laga ishiwui valedictory function wui chief guest hi shongfali tāshungrāda lei, ithum kachivana mayon honkhuisa, ithumwui leikashiya Kuira Leishiyo Keishing, Honorable MLA 43 Phungyar AC, a hi shongfali kashungrā zatda lei, tāshungrāda lei, ithum ringkaphā eina honkhuisa, laga chiwui rākazang eina program chi singmamanlaga ithumwuili fashion parade la leida lei, zingtun katamnao longwui einala, ithum chikathā chi program chi mathang mathang singtāra, ithum yarui kachivana ringkaphā eina program hi ngarumsa, chi chila luishitda kachitheina. Tangkhulna kathāda ngavai kasā, shanvai chonvai kathāda ngavaisā, shanaobingna khi kashan chang sangsā, khi khongsang, kuili, apheili, apāngli khi sangsā kaji chi show sāmi khavai, zingtun katamnao longna ready sāserhaira, chieina chila yangkhui khavai sāsa, arui sao katak hi, cho. Kachipāna yuikhaila ja? Khanini thikhaila? Khanini thishila? Oh, kaherpāna yuikhaina yang. Cho, arui chi kaherpāna akhashi yuihaira, akhashida sāphara. Arui ishili display sāda khalei hi, Raphei Katamnao Longwui eina sāda khaleina, sao katak, achā khararwui thotli hithāda sao taksāya kaji chi ithumli chitheida khaleina. Hina second round. Manganingthura. Cho. Khanganingpāna yuihaira, kaherpā thihaira. Ithumna khayangli pailāk eina katheina, sao nganingda khalei hi kapai maningmana, khare eina makhunlaga nganing ngasakda khalei hi khipākha masātheimana, arui ishi Raphei Katamnao Longli yarsho kathumna hithāda sao nganing ngasaka, hithāda sao tak ngasaka kaji chi chitheimida khaleina. Cho. Chi kachipāna yuikhaila? Kaherpāna. Oh, kaherpā hi expert tālāk eina pamda leiya. Yuihaira. Sao katakwui winner hi kaherpāna yuihaira. Display sāmi kahai ishi Raphei Katamnao Longli ningshilāk haira. Arui hi kharar thotna mathālāk eina shichin kasā, maholāk eina leida khalei Thingreira Khangakhun kaji hi arui Chingsho Katamnao Longna display sāmira. Chieina Thingreira Khangakhun hi atam khuikhavai Chingsho Katamnao Longli atam mida lei. Arui thingreira khangakhun hi hithāra, Zingsho Katamnao Longna display sāki kajina, chieina ngakhunki kaji, Zingshowui yarshobing hina thingreira hi ngavalaga khuizangra, alungthung zangshung chieina, chili ithumwui khangakhunwui competition chi sāra. Arui thingreira khangakhunwui display hi Zingsho Katamnao Long, Tangkhul Zingsho Katamnao Longna sāki kajina, yarkhok khamanga, ithumna pāng kaphe misa, athumwui vang. Cho. Alungthungli kharā akha hokhaida khalei chi, nashina kachā chi sākhuilu. Arui ishi Zingsho Katamnao Longna display sāki kaji kharā khangakhun hi, Zingsho Katamnao Longwui khanuithot, kala Zingsho Katamnao Longwui khararthot. Hi Zingsho shong pamda khalei hina khararthotna, Zingtun shong pamda khalei hina khanuithotna. Chieina arui kharā khangakhun hi thāra, best of three, kathumshida ngakhunra, khanishi khayui pāshina khayui ngasāra. Chieina ishi ojā Khayuina yangsangmira, kharā alungthungli leida khalei hi, hiwui eina hi makhunvāakha nashina yuikahaina, hiwui eina hi ngakhunvāakha nashina yuikahaina kaji chi ishi ojā Khayuina yangsangmira. Cho, haophoksa. Cho, kharā singpaira. Khanuithot eina khararthotna, Zingshowui khanuithot eina khararthotna. Tao Khayuina nashānmihaolu. Say, one, two, three. Khanuithotna yuihaira, khanuithotna shimen kahaira, ara apam ngacheiluira. Second round. Cho, kharā singkhuilu. Mipeira. One, two, three. Ngakhunlu, ngakhunlu. Cho. Khararthotna yuihaira. Khararthotna akhashida yuihaira, khanuithotna akhashida yuihaira. Arui hina final. Ishi Zingshowui yarkhokbing hi kapangmangda leiya. Arui hina final na, khanuithotna pangmeikha, khararthotna pangmeikhala kaji hi arui ithumli chitheimira. Akhashida yuihaira, hina final round. Say, one, two, three. Maraira. Khayui chi hili theiura. Cho, cho. Shakchang thathudi lei. Zingshoshong kapam hina khararthotna. Zingtunshong china khanuithotna. Khanuithotna yuikahaina yang. Oh, khanuithotna akhashi, khararthotna akhashi, arui chi mamashungthura jihaira, chieina akhashida sāra jihaira, khararthotpashina, apam akhashida ngacheimilu. Akhashida yuikahaina, hina final. Kharar chi chuinada makhanglu jidalei khararnaobingna, nemmeikharda khanglu jidalei, ngakhunlu jidalei, nemmeida ngakhunna da hāngdalei. Say, one, thaplo. Tāmeida pamlu jidalei. Sir, one, two, three. Cho! Cho! Khararthot pamkahaira kho. Cho! Nemmeilu, nemmeilu, nemzanglu, nemzanglu. Nemmeilu, nemzanglu. Oh! Khararthotna yuihaira. Aja Zingsho Katamnao Longna kharar khangakhun, thingrei rar khangakhunwui display sālaga hiwui winner hi khararthotna yuihaira. Tangkhul khanuithotliva khararthotna pangmeidalei kaji arui Zingsho Katamnao Longna ithumli display sāmihaira, ningshilāk haira, kharar ngakhun mikahai nathumli. Draw la? Draw eina leihaira. Thingrei rar ngakhun kahai, Zingsho Katamnao Longli ningshihaira. Aruila, athang ishi RKR na sao katak sākahai chi akhashida, khararnaobingna akhashida hithāda sao takka, hithāda sao khaninga kaji chi chitheingaida leiya. Chieina chi ngarān mamānlaga, arui ishi RKR katamnaobingli pokhangai, nathumna sao katak sākahai chi akhashida ready sāmilu. Arui hi Daungnaoyo, ana laa akha sāmira, ana laa sākhuicham thili, ishi Raphei Katamnao Longwui sao katak chi yangluishit khavai sāsa kaji hi kapona. Hello, check, check. Arui guitar program wui vang ngateida semkahai lo, track eina sāmihaoke. Check. Check. Check, check. Hello, check. Check. Beloved, iwui leikashiva, nana lemli ngayur pamngai chi, shāngai shongna khanim kashok. Beloved, otsak kawunga, miwui vang nali kapangkhui haira, iwui ngasāmi chingluda poli. Iphasā manglā tangda chigat haira nawui vang. Beloved. Shākhangai nali leikashi, ningai mamalākmara leisha, iwuklungli wonshononthai, hotyamri wona beloved. Iwuklung khangashaona chingri mahai, iwui ningli chukhamachina. Kakhuimilu kathuka iwuklungli leikashi. Beloved. Ngachānser yaron tingting nali, mathāyadu khamathāva, khiyāna chānsamra nali, hekhuingai nawui khamato. Henkhamei phākhamei la makahaoma, namang khoknungli chikapamva. Chingri eina ngayin eina khaili vaikhanga. Beloved. Nali kavang haira ngaiwui ngasārada, chigat haira iwuklung tongda. O iwui vaikhangai beloved. Thank you. Ningshihaira, da Wungnao Yole. Atangwui saokatak chi, ithum akhashida yangngaifai kaji hi khararnaobingwui request na. Chieina ishi Raphei Katamnao Longwui saokatakli zangkahai yarsho kathum china akhashida zangmiranu. Cho, ishi Raphei Katamnao Longwui yarsho kathum chi akhashida zangmilu. Sao chi singlaga akhashida zangmilu. Aruipava hithāra, saokatak chi matakla nashi kathum hi line eina nganinglaga, one, two, three vaomilaga khaningra, khipāna pangmeida nganingshap khala kajipa hi akhashida chitheisei kajina. Athang katakwui chiva theihaira, aruiva sao khanganing hi khipāna pangmeithuida sāngmeithuida nganing khala kajipa hi chitheisei kajina. Hi mangāshong nganingshila, dada. Laga shong nganingsakao. O, khani mangla. Arui ishi Raphei Katamnao Longna yarsho khani hina nganingmira, chiwui thili ishi Hunphunwui khararnao khanina nganingra, khipāshina sāngmei nganing khala kajipa chi akhashida yangkhuisei kajina. Chieina arui sao khani hi nganingsāsei. Sāngmeida khanganingpa hina khayui ngasāra. Haophoksei. One, two, three. Nganingda lei. Kahakpa china rida nganinga yang. Akhashida sāluisei. Kasāngkha nganinghaira. Kha athang chi kahakpa china rida nganingthuikahaina. Chieina one, two, three li akhashida ripsāda nganingsei. Yaruina yangkhuisei, khararnaobingna nganing kasā sao chi hithāda nganingsaki ji. Amei Sing, nana khavao khon hi shākha, na stage shong hi akhashida shokmilu. Haophoksei. Ready. One, two, three. Riptaira. Wow! Ishiwui kateopa hina, Zingshoshong kapampa hina sāngmeida nganinghaira. Hiwui winner hi Zingshowui kapampana winner taira. Arui ishi Hunphunwui Amei Sing. Amei Singli ngasoda khararnao akha, anina nganingra, anina karan khanganingni khala kajipa chi akhashida chitheimige. O, ningshihaira, ishi Raphei Katamnao Longwui katamnaobingli display sāmikahai chiwui vang. Ithum khararthotbingna hithāda aman saklāk eina shichin kasā sao khanganing chi, chithāda sāya kaji chi chitheikhamina, ningshilāk haira. Arui hi, Ishiwui ngashunwui program china kakupa ngasāhaira. Ara ithumna ishiwui valedictory program hi ina kashuka chitheimida lei. Ishiwui chief guest hi Leishiyo Keishing, Honorable MLA 43 Phungyar AC na sāmira. Kala awui guest of the honor hi LW Thingreiphi, President, Tangkhul Shanao Long, TSL. Welcome address hi Norbert Khaye, President, TNHACC na sāmira. Introduction and presentation Kuiru Thanchipem Chakwai, Executive Member, TNHACC. Speech, guest of the honor. Crown speech, chief guest. Traditional rhyme hi Zingtun Katamnao Long, ZKR. Special number hi Kuiru LS Wungnaoyo. Vote of thanks hi Kuiru Emson Yangya, Vice President, TNHACC. Closing prayer Kuiru Reverend Mayonsing Ngalung, Pastor, Viewland Baptist Church. Hili rākazipkahai yarui saikora khipāla mungmifalu, arui ishiwui chief guest la kārāda leiya, chieina ishi katongkhana ali ngarumda welcome sākhuisa. Laga ishina interesting sālāk kahai program avātda lei phukho arui, chieina khipāla mungmifalu. Ishiwui traditional attire show hi arui vātda lei phuya, chieina khipāla mungmila, nathumna arui washroom vāngaibingna thāda vākhuimipaira, laga ungkazipmi serluilu kaji hi nathumli kachishatna. Hello, ishina chief guest li ngarai mamanda, ishiwui khayāshi khangayiya Humphui Sariaona, Siphu khongmira chieina ishi katongkhana yangngarumluishitsa. Ningshilāk haira, amei Hangphuili. Ara ishina Chief Guest li ngarai mamanda ishiwui Tangkhul Shanao Long Executive wui Mrs. Khanrin Natli acham midalei. Madam Khanrinla, TSM wui executive ana, yarui atam kashika kakhuimihaoranu, chief guest hi tāzangrāda khainei. Chieina yarui saikorana request sādalei, nali tongna honching leida khainei. Mrs Khanrinla, TSL wui executive na, atam kashika mang, awui hāngkahai akha khani leida khainei, chieina awui atam chi kakhuimihaoranu. Saikorana Mrs Khanrinla vang pānglāk chida pāngphemihaosei. Norbert jikhala North maningde no, Norbert kajide. Kala aja naongalāva ngarāna announcer sāmida khalei chi, mathānai, nganāphānai, kha naodava, hithāda sālu. Pheichakli manganāmade, pheichakliva yang kajide. Saokatā hila manganāmane, yange. Arei ithumna pheichak yangusei. Kala saokatā yangusei. Chiradala kathāda arei ithumna rihao katamnao longwui eina haola ya, khikhala yangusei da mahānglanga. Pheichak nganāsa chipai khalei. Chi ani ili yang, ani ili yangkharingna laga pamhaira kha, naodawui vang hāngkhamine va. Cultural thāda organization hiri kasālaga naodava mashungmeida sākhavai. Kahāng kasāne, ava kasāda, naongarā sāhaida. Chabao kai. Hello. Ithumwui khayāshikapaiya ajawui valedictory chief guest, Kuiru Leishiyo Keishing, Honorable MLA 43 Phungyar AC, ithumwui apam hili rāzanghaira. Yarui saikorana khayākashi sāda kala welcome sākhui sāda yarui saikora ningshina nganingkāmilu. Ningshire, yarui saikorana kapammisei. Kachikathāna mibingna ayarli zatlei khavai ithumwui valedictory program hi khuikā khavai sāsei, ithumwui program khuikā khavaili ningshina mai khangari milu, ningshinara. Good evening once again. Ishiwui valedictory program hi khuikā khavai sāsei. Ajawui valedictory chief guest hi Khuiru Leishiyo Keishing, Honorable MLA 43 Phungyar AC na sāmidalei. Kala valedictory LW Thingriphi, President Tangkhul Shanao Long TSL. Khuiru Nopot Khaye, President TNHACC li welcome address wui vang atam midalei, ana atam kharā khuimiranu, ningshinara. Ithumna khayākashi mi phalungki kaji raimeikapta kharinga Varivara chili aja zimiksho ngashan hithāda phanit sālaga haokaphok eina arui rāshungda ngasorā khami, thānkhami Varivara chili raimeikapta ningshimira. Kakhaneli aja arui ngazin valedictory wui chief guest Khuiru Leishiyo Keishing, ana rāzangda yarui saikorana on behalf eina kala ishi Tangkhul Naga Hao Art and Culture Council wui nathum sāda nali welcome sādalei, kala chili ngasoda ajawui guest of honor sāmikida khalei valedictory function wui guest of honor Kuimla Sangaipi, Tangkhul Shanao Longwui President nala khayākashi midalei, kala Hunphun Leihawui Hangvubing, All Tang Chairman and Secretaries bing, Executive Members, Hunphun Shanao Long President colleagues, kala hili rākaziphaida khaleiya khararnaobing, dais li pamda khaleiya khararnaobing, ava avā ngarābing, ngasotnao saikorali ringkaphā salam khami eina ngasoda kupkasangwui valedictory function wui vang rāzangkahai nathum saikorali ringkaphā salam khami eina ngasoda tui apā akhamang tapsangluira. Hikathā ngashan mamalaikapai, mashimānluipaiki kaji ngashan, apam khangateili vālala, katāvali pamsai chilala, na kachi eina rākhala kaji angayung mashimānluikapaiya mikumo akhawui, na kachi eina rākhala, na khipākhala jiakha, i Tangkhulna, i Naganaona kajiwui ashee zangda khalei chiwui ngashan, laa khamano, haolaa khamano, pheichak kasā saikora hi mamalai phalungki kaji hi ithumna preserve sākhavai, the cultural revival da mathukluishit khavai da shongza hi khuiphok kahai hili nathumna rākatomida rāzangmiser kajiwui vang ningshilāk haira. Ara, hi eina ngasoda ithumwui chief guest na thānda kala guest of honor na thānda ithum hi ngazin hi program hi zatvā khavai sāhaosa. Yarui saikorana akshida panglāk eina pāng kaphemilaga haophok vākhavai sāra, ningshilāk haira. Ningshire. Khuiru Thanchipem Chakhoi, Executive Member TNHACC li introduction and presentation wui vang atam midalei, nana atam hi kharā khuimilu, ningshinara. Arui ngazinwui valedictory program hili TNHACC wui mahut eina yarui saikorali kala matailāk eina valedictory function hiwui chief guest, amei Leishiyo Keishing, kala guest of honor, Madam L.W. Thingngeiphi, President Shanao Long, anili welcome sādalei. Ithumwui culture kala ithumwui identity li saklāk eina khuilaga, kasā khānglaga, hithāda teolala, crowd teolala, hithāda khāngkhami vang ningshilāka, ringphālāka. Ithumwui chief guest, Ojā Leishiyo Keishing, katongana katheina, katongana katheina, kathālala, ana awui atam kasak kachungkha hirailaga culture wui vang, ngashanwui vang da rākhami vang ningkashi sāda ina ali stage li hokāngaiya, kala TNHACC wui pānglan kateokha sāngaidalei. Ojāna stage li kakāmilu. Ojā Leishiyo hi angry young MLA na. Ot katonga thaklāk eina sākhangai, reikasang thaklāk eina khuirākhangaiya ithumwui kathāna akhana. Aja hikathā function li kharā hili ali TNHAC na pānglan kasāngaidalei, ojāna ringkaphā eina khuimilu. Chiwui thili, ishiwui guest of honor nala, thāda madam thāda kala sāpaihaorane, mi maronhaoke. Ina mila. Oh, so ina thāda mihaoke, sir. Pasi jikhar. Volunteer sāsa, volunteer sāsa, stage li kala. Madam li, madam li. Madam li na. Volunteer sāsa, ba, mic mo ni. Ningshilāk haira, volunteers bingna hiwui stage hi kaching rāda, in order eina haimiluishitse. Introduce sākhavai kachungkha leira, makapaila leisāra, kha aruiya chieina tangngaisāke. Thank you. Ningshira, ara ithumna speech hi guest of honor li atam hi leinana atam hi kharā khuimiranu. Leikashiya kala khayāshi khangayi ithumwui MLA Kuiru Leishiyo Keishing, 43 Phungyar constituency wui MLA, Tangkhul Naga Hao Art and Culture Council wui President, Norbert Khayi kala awui otsak rumabing, hili leida khaleiya ngasotnaobing, Kala Laiyumwui eina shokda khaleiya cultural troupe, nathum saikorali iwui ringkaphā kala ishi Shanao Longwui salam midalei. Aja hithāda Tangkhul Cultural Festival khamayon hi eina haophoklaga ithum zatvāki kaji kachungkha thāda ngashankhuiya. Ithumwuili ngashan, ithumna maphāri kahaiwui tākhanar khanuithotbing kachungkhana theihaira. Ithum hi, ithumwui ngashan hi yangakhava, mayut kazakzaklaga haimi kahaiya ngashanna kajipa hi hiva, hi kahāngli khangwui maleimana da khuiya. Atam akhali Tangkhulwui hili Google search sāakhava, Wikipedia li yangakhava, Tangkhuls are highly cultured society da akha chi sangda. Kha ara chila khuishokluihaira da yang. Ina hāngkhangaiva ngashan kaji hili ithumwui, matailāk eina ithumwui atui alaa, kala hiwui value system, symbols, rituals, ka belief, norms, katonga hi hili zanghaira yang. Aja ithumwui atui alaala thāda shimān mamānda lei. Kala ithumwui rituals, phanit phanaoli, phanit phanaowui essence kaja chiwui kakhalat hila malaikahai thāda theiya. Achonthang ina Hunphun hili rālaga kahāng akhamang chi hāngsanghaoga. Aja ithumna program li kasang hili chānjamawui tui, ithumna khokharai kaji hi sanga yang. Khokharai kajiwui meaning chi khikhala, chānjamawui tui. Ithumna, ha, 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 da khalei chi, achālakha āwo āyina thāda theikhavāva, ithumwui spiritual realm jiakhava, thāda wungram jihaoluni yang. Ithumwui manglāwui wungram hi thak chiko lei ji. Chieina chuimeithuida kākhavai chili thāda yungkhavā chi, he, he, he da khavā chi, chili kāshākhavai, chili ithumwui kasā khavā, ithumwui zingmung leng chili vāshākākhavai kaji eina yungkhavāna da hānga yang. Kala ithumna hithāda atui alaana jiakha maphāmanamda, kala ithumna chiwui essence, kala chiwui significance makathei eina chānjamawui tui, ithumna hili, ithumwui movement li relate kasā atui akhamang ina hāngngai. Chiva atam akhali ithumnava, hishongla kashongva ithum hili khipānakha, khipāwui zingli ithum hi maokthuimana ji. Kha ithum pailāk eina, Meitei woli, Meitei wo machila iningthou jihaowa yang. Hikathā hiwui pailāk kahai thāda thei, saklāk eikha. Chieina ithum hi atui alaala, kala ithumwui ritual la, ithumna phanit phanaoli, arui hānglu jiakha, ithumwui pheichak hila shimānhaira. Ithumwui pheichak chi khareoda ithum hi, thāda kathā jido, sākharengwui thāda kala ithum kachei pharngarokki kaji, chiwui mang eina thāda demonstrate sāda lei. Chieina hikathā katonga machukda khalei, kala hikathā situation li khalei hili, Tangkhul Naga Hao Arts and Culture na matukkhuilaga, aja hithāda cultural festival rungkhami hi atam chālāka kala huihaira thālala makhuinamana, ithum hi pheikar khare kaji hi important sālāka, chiwuivang eina hili singchitkhuilaga pheikar hi mathang mathangda khuivāsa kajipa hi hāngkhangaina. Atam akhali ithumna athang ishiwui chief guest, amei Khashimna kahāng thāda, Tangkhul hiva katonga ithumna khare sālaga vākatanga kaji hi vāshungchaoda ithum khare sāda, kala akhoka sāda kazat mangvālaga ngakaizang ngakai chungmeiya. Chieina chikathā chi mashokkhavai, aja pheikar khare hi eina haophoklaga vāshungchaoda ithum, kala ithumwui ngashan hi mathālāk eina phārikhavai ot sāsa kajipa hi hāngkhangaina. Ningshishihaira, nathum saikorali thāda ot mangavai maranu. Ina kathei Tangkhul Naga Hao Arts and Culture hi i nganuilakha eina theiya, maramva ishāvāla hili zangsāhaokida i nganuilāk eina associate sāya. I Delhi li lairik tamda leilakha Tangkhulwui phanitwui vang athum document sākhavai phākazat chili ila zangsāya. Aja kala shilāk eina, atam machaowui vang kha ithum kachungkha mi marāthura, kha thālala hili ina kaphaning thākhava, ithumwui ngashanli leikashi mi kachung, katongana hi katom ngayiya. Kala hi ina singranna, ana singranna kaji pa hila ithum mathālāk eina tharkhuilaga katom khangayi chili katomsa, ithumwui ngashan shim malei kaji hi ithumwui vang yur akha sāda ithumwui azak makhalei, ithumwui machut makhalei, kala ngashan kaji hinava ithumwui khuingadokwui software na da hānga yang. ithumwui value system hi kachiwui eina shokra khala jiakha ngashanwui eina shokki kajina. Chieina hi phārimeehailāklu, kala phārihaisa, ningshilāk haira aruiwui Tangkhul Naga Hao Art and Culture Council li, nashi mangā kakhui ngasāranu kajipa hi hānglaga tanghaoga, ningshilāk haira. Ningshira, arui ithumna grand speech hi ajawui valedictory chief guest, Kuiru Leishiyo Keishing, Honorable MLA 43 Phungyar AC li grand speech wui vang sir nali atam midalei, nana atam hi kharā khuimilu, ningshinara. Khayāshi kapaiya ajawui guest of honour, Madam Thingreiphi, Miss jilaga Madam jisida. Tangkhul Naga kaji hi, Tangkhul Naga kaji kachungkhana shichinda lei. Laga ajawui hina, kashichin group akha hina, culture, Hao Art and Culture Council kaji group akhana Tangkhul Naga shichinluida lei. Longla Tangkhul Naga Long da shichinna, Tangkhul Naga Shanao Long dala shichinda lei. Tangkhul kaji kashichin katonga hi, Tangkhul kaji khikhala kaji hi katheibingna aja hili kazipda lei. Hithāda program organize sākhavai ngarānmida khaleiya Art and Culture wui, Council wui kathānnabing aming ava masingluike. Nathum saikorali ringkaphā ningkashi phongshokli, ilila hikathā atam chikā khami vang eina apam chikā khami hina iwui vang mang maningla khangatei katonga vang kannākhavaila ngasai kaji hi, chikā khamina kaji hi. Adang chili gari thaozangmanlaga ground li yang jiva, hi maningsāmarasei, hi maningmara, thaowa fulo jili, chi maningna hina ji kaji. Hāng i mi hi yanglaga i mashitsang jila. Khiwuivang eina mi himang kazip haokhala kaji ningli kateokha maringkaphā lei. Khiwuivang khala jiakha ithumwui culture li, ithumwui art, Tangkhul kajiwui amayuk jilaga asak avat represent sākhavai, mili chitheikhavai, showcase sākhavai, depict sākhavai. Hi Tangkhul kaji hi Western wui, westernization wui laa kasā, o chi phanit phanao kasā chiwui khikhala kummeilala, khimeilala kasāliva sāthei sermei, ningchāng sermei, kahao sermei. Kha iwui kaji hi, Tangkhul kaji hi hina machut khavai, identify sākhavai. Ina nganuilaga horoscope arui khila ishiwui, khi do, arui, Thingreiphi khida ithum nganuilaga book akha ngalondala chili kapi ngasakngarokdala khi hoda chi autograph malai kahai. Autograph hi nganuilaga ithum hi autograph book ava leilaga ngasotnaobing, leikashinaobing, makhamashitbing, hibing hili ojābinglila iwui autograph kapimilu da kapi ngasakser jina. Iwui autograph book hili nanala kha kapisangmilu jili. Kaikhana khamathāda kapimi. Kaikhana thāda jokes eina kapila zang. Kha element of truth va zangser jila jili. Iwui autograph book chili ili na khipā, nawui aim in life, nana khi sāngaikhala jili, i khi kapisikhala matheithu jila, pukhangpa, mirinli khi sāsikhala ji makathei. Aja akhava yangkha chi sāngaimei, Akhava yangkha chi sāngaimei. Mi akhava samphangakha doctor asa, as i doctor kasāna phāmeinika. Engineer pali samphangakha engineer kasāna phāmeinika. Politician pali sāva samphangakha politician sāngaimei. Laa kasānao theikha laa sāngaimei. Mirin pungpala zat kasā. Atam chili i machuk machuklaga ili aim in life chili ina to identify myself da ina kapi china. Chieina achonthangwui kazang chili mi akha, kharewui kazam akha, iwui ngasotnao akha ili samphang china. As ojā da hok china, ojā maholasei ini ngasotnao, kharewui eina ngasotnaosei iniva, tao hongrok sānei da hāng china. Chieina chili nawui aim in life chi aruila i phaningungdei china. Ila malaikahai. What was my aim in life those days? Ana hāngshokrasai. Nawui aim in life chi to identify myself kajina. Ila machuk china. Arui shongfali khi matuisikra kada i khikhala program na achonthang Ojā Norbert eina Ojā Somemir eina Ojā Thanchipem Long hi khangatei tālaga chili program khami thangwui eina program hi mathei china. Pao eina thāda khui china, khi sālākra kajila matheimana. Chieina identity. How do you identify yourself? Through your culture, through your custom, through your tradition. Na khalatta identify kasā chi, first of all, iramli pamlaga ili, i hili, iya, iramli kapam atamli, na khipākhala da khangahān atamli, oi, iva samphang shinaodei, hāngdei. Iwui shimli leishiwo da kajidei. Ishāvāna nao shini khalei chili, ili identify sā leishiwo da phokmi. Shimwui eina shokleida khipā shinaora khangahān ili leishiwo shinaona, I mean, samphang shinaona. Khipā shisangra, Chahongsangne, Keishingpa shine. Khuwui eina makān khaleoda number shine jide. Khuwui eina shokle Ukhrul gali va number shine da hāngra. Hiwui eina shokle Imphal tākhaleoda chili ngacheiphok. Tangkhul. What are the characteristic of Tangkhul? Ajawui khali kasā, mi khayom, tuipai tuisui khamatui, khon kachar, achi arei makathei, longnao society, akui aphei makathei, hikathāna identify sāhaosila ra. Culture pa, iwui identity pali mavāthuk chi. Khipāna kathān, khipāna kashur. Athum, ajawui, ithumwui, awo ayiwui atamli, awo ayina haimikahai custom, culture, tradition eina zatkhana handed down sākharā hi aja mashungdala mashichinluimade. Ngalei, especially ngalei. Ngaleiwui issue hi. Khonchar shon, kumshok kumchang, khongnai ramnao thāda leingarokda khalei, luithari shimthariwui makhanganang malei. Nganangser chi. Nganang rāshunglaga hiwui mashungkhuisa da program semlaga law sem, ain semsi kajila malei chi. Collective thought la malei chi. Ithum hi customary land holding system, tradition eina zatkhana chi athishurda ithumla law ain semlaga ithumla aja nganangda khalei problem leida, culture wui leida khalei, culture chi ngaleili katonga ngashun chila, custom hi katonga ngaleili shi ngashun chila. Amareli atonli culture festival mayonpam, culture dance sāpam. Chiwui eina kharshokserda khalei. Achon nang athum katāli ithum kasāngkha ngachek chi. Culture dance sā chi half naked eina shokla dance sā chi. Ngacheipaira. This is 21st century. Ara Imphalli tara maleithura, kaphungli katonga tara urok thengsarai. Maleithura. Mashila matharthura. Hunakha leilaga ithum hi mask la sā, arui ma kakazā khanang khalei vang eina mask sangphok chi. Asama mashi chi, when it is not fit to breathe in directly. Leida khalei mashi hi direct suisang kapai makasā atamli na katonga mask, katonga nawui hi khi cover up sāra. Chiwui atam rāoki jila. Tarala ara, tara khamang hila, tara hila, khareli tara hithāda bottle eina mangra kaji kuingatoklila, ninglila, wildest dream lila marāmana. Ara mineral water maningakha khipā mamangthura. Changes kharā lungli. Nawui custom hi chilila, half naked eina, hao malao sanglaga, rang theitheilaga dance sāphurlāk jina. Change sāhaosa. Evolve sāki jina. Arui rang thei, chitheilaga shanaobingna half naked eina dance sāda khalei culture dance chi, kachi particular wui atamwuila. Or maningakha independence samphangkahai 1947 wuila. Okathui reikasang hi medieval wui, ancient wui, o khikhalawui, modern wui da ngavālaga rāda khalei. Nana aja hina culture, fashion, arui khikhala ithumwui sanvai chonvai sāla, dance kasāli sangda khalei, katharanwui da. Culture wui eina jiakha ara Mongolia wui eina half pura naked eina kharāwui thingna ngahonlaga khikhala kapam atamwui chi sangura thākha. Ili ina Delhi li khikhalabingli ngasolaga ishiwui culture dance khayangdala. Very misleading. Naramshong hithāda leiphulāk jida. Ina chili explain sāvā jila. Actually, iramshongva, hili Delhi li pamda khaleibing hilila mathāmeida sanvai chonvai sāya, modern sāmeikhada pamda. Then why they are using like this? Generic pa chi mamalailu, generic. Chiwui alungwui central idea, meaning, chiwui kakhalat pa chiva carry sālaga nawui sanvai chonvai pa chiva, according to time, according to the situation, change sāki. Aja, atang hili ina kapamli, Myanmar wui ne da hāngda lei, athumwui dance yang. Hidala, ina kahāng. Kasan kachon chi pheizak atang Madam Thingreiphina kahāng chi. Ithumwui pheizak pa chi mashimānki. Chili shinda khalei pa chi maintain sāsa. Hao culture na chili mukna arui khida wrestling chi Tangkhul tuina khangatuk. Marāmbashina achākum pura khamong eina khikhala sāki. Vulgarity. Custom ne jihaida vulgarity hi shimānkahaila. But the definition of vulgarity remains the same. Naked is naked. Custom ne jiakha naked chi naked maningne jipaila. Ina kahāng chi, chieina, let us evolve with time. Reikasangwui wave chili ithumna zatrumsa jila. Let's not remain static. Static masāsa. Okathui reikasang athishurda, okathuiwui complicacy athishurda, ithumna complicate sāvāmanra, chili adaptation chi leimeira. Reikasangna hiva lop lop zat, ithumna hivākna pura suitā mamanda. Yur zat khangateina, kaphungnao, ithumna kaphungnaoli enlist sāmilu da poda lei. Shongfali i nganākā chi. Mikumo hi, Mikumo changes. Ina nganuilaga speaker akhana ithumli hāngkachithei akha leiwo. Arui MBA tamda leilaga. Mikumowui ayur khani lei da hāng. Akhana khikhala jiakha, akhana concentric, akhana flat. Society la chingrai, chi mikumobing china society kawan. Concentric jiakha round kasā, kathuk thukli roll sāla zat chi. Flat pa chi herkahai apamli mi akhana, until and unless there is an external force, mi akhana marānamlaga, marānamkha mazat chila. Round pa hiva ngalei ana leida khalei apam chi change kasāli, thāda ala chili longsang mamān chi, zat mamān chi, roll on sā chi. Ithumwui mirin hi static masāsa. Mina ngacheida leiakha ithum ngacheira. Mina lenlo semakha ithumla semra. Mina kharing kharewui apong chi ngacheihaira jiakha ithumla ngacheiki jina. Amingwui vang eina. Amingwui vang eina thāda society longnao tarākha semra. Society kachung hi. I khareli MLA masārangakha society kachung matheirangsā. MLA rāsā china society tat shon ngasaida lei. Sānlala makhui chi. Katonga program sā chi. Kachangkhat khi kasālāk rom den. Resultant is zero. Atazan va zero na. What exactly chiwui profit, chiwui kankhana khilāk ramak thei. Ara ishiwui matailāk eina aja hiwui platform hiwui kankhana khuilaga ina akha hāngngaina. Tangkhul ngalei hi leingaphu malei. Tangkhulwui ngalei hi semkhavaila apam malei. Tangkhul ngalei hi urbanize sākhavai, mathālāk eina urban wui civilized arui ithumwui khikhala hi metropolitan city wui nature li ringkhavai, smart maintain sākhavai apam makhaleidala. Ukhrulli semse jilala, there are lots of limitations. Limitation, tara problem, tara upai malei. Kachiwui eina khuikara. Ojā Ramwui vāna tara khuikakhavai dam semkhavai, chili sāse, chili sā, hithāse da hāngshon. Ning kakharik kachungkha lei. Hili Ukhrulli business sāda khalei katonga, this is local consumption. Sāngkhuikhavaiwui business maningmana. Ithumwui capitalist mi akha khani kathum, phangā tharā sākha capitalist pheisā kasingbing maleikha, kahak ot hi masingpai jila. Ithum hiya captain maleila lieutenant mang eina puikahaila. Chiwui eina khanganang hi chung jila. All are lieutenant. Captain mang vak chi. Thanshapki kaji. Vision chitheiki kaji. Captain na shokra jing ngakhun tāmihai, ngakhun tāmihai. Ali problem leiluihao. Hikathāna chungmei. Chieina arui hi ithumwui Tangkhul kaji semse kaji atamli, hi mashimān ngasakse jili, miyur jat kachungkhana athumwui yur hi mashimānkhavai, athumwui ngalei hi mashimānkhavai, any means, by hook or by crook, by any means, athumwui khokkha yangkasālaga athum hi ngararkhavai sāda lei. Kha ithumva, ai, athumna sāsāranu. Ili masāzaka, ultimate la sāza phalungki kaji. Chieina arui hi ina dream kasā, nganuilāk eina ina dream kasā akha lei. Dream kasā hina khikhala jiakha Tangkhul ngalei hili airport la leikapai. Ithumwui university, medical college, engineering college, highest of the highest standard wui education system mikapai. Metro wui life, Delhi li pamkachang ina FM 91 kathā nganālaga, ara terrace li pilaga, atung chili plane pai kathā chi yanglaga, bhapna dolan sāpam mathāda, building castle in the air, jilaga, thāda kasemdala, ning hili. Town la sem, building la sem, airport la sem, gari, metro, arui khila railway line la sem, thāda ningli, iwui dream chi. Thāda pilaga ningli, mangli kharāpam ningla, amik rakla ningli kasemna. Kasem mi thāda, kathāda semsikra apam pava matheimana. Ishiwui area li hithāda sem, Rashtrapati Bhavan wui line li leida, arui khiwui, Rajghat wui line li khalei thāda, ishiwuili chikathā leira, hithāda sem, thāda semkapam. Semkapam chili ara machuk machuklaga, those days, the way back 20 years before, semkasā. Mang chi arui ina kaphaningli chukkham chida, chi implement sākapai apam lei chila. Aruiwui, ishiwui Tangkhul ngaleili, mathāmeithui kaji apam hi, Taret Lok wui eina Namya River eina tangda 38 kilometers kasāng leida khalei, bordering to Myanmar. Kong kahak leidalei, chili alungthung chili Maklang kong leidalei. Irrigation, water supply mavātmara. Ithum border trade la sāpaira, chili township la sempaira. 38 kilometer long kasāng hi ishiwui Tangkhul ngaleidala. Chili tampak ngahaina. Kachungkhala tākahaina mila, chili registration la tāsāhaira, shim kasāla zanghaira, maomang einala sākhani sākathum kāhaira. Pumei pasila chili langmeihaira ashina. Katong tāserkahaina. Ara khikhalali town planner bing, architect bingli, athumli ina chishinkahaina. Yeklu. Sewage system, road connectivity, khikhala semkahaina. Borderline chiwui eina next other side of the border ishiwui chili Burma wui, Burmese wui ngaleina. Tampakna. Chieina aja Myanmar wui eina rāda khaleibing, nathumna chiwui tampak ngalem chili shim tākhuilu, chili tāpamlu. Ishiwui borderline wui ngalem chili. Nashila shimlak thingkha thingkhani, thingtharā tāpam. Chithā ithum Tangkhulbing compact eina pampaira. More than 40,000 household accommodate sāpai. Chiwui kaphung phai chili. Luila vāpai. Leikhalonna sāpai. Homalinwui airport chi nganailāk kajina. Chiwui ngalemli airport la sempai. Tamuwui eina just 40 kilometer. 45 minutes, thakta thaoka 45 minutes tāshungsa. Moreh chi. Chieina hikathāwui apam hili semsa. Ithum chili culture university ithumna semsa. Ithumwui ngasan hi metropolitan phākazatli, hikathāwui reikasang phākazatli, Delhi, Mumbai, Kolkata khikhalali ithumwui naongarā tamkhui kahaibing hi, miwui ramli ot sākazat, tamkazat, ngalang pheikazat, ot sākazat eina ithum ngasan hi shimānser kahaina. Delhi wui metropolitan city li pheisā tānkapai, chili tamkhui kapai apam chi ishiwui ngaleili mamipaimalāk jina. Ithum avāvabing hili pamda khaleibing hina, we have to provide an opportunity, a place where you can get the highest of the highest education. Or maninglala ot chila chili sākhavai, miwui ngaleili, iwui naongarā, iwui ararachā, mili seva sākhavai katong chihoser kahaina. Sārhaira, mararthura, chothaira jin hili unglui ji. Ina iwui naoli hiyākha chotchāngda tammida khalei, chishutda khalei, resource katonga sāda khalei hi, iwui vang kankhana khi leida? They have all gone there to serve somebody. Ina makathei mili, chili, seba vāsāthui sāra. Ngarankhuila hankhaungla maningmana. Ithumlila ungkhamila maningmana. All brain drain, resources drain, human resources mang maningla, mi chila mangkahai kathāna. Ina kahāngpa hi, hivak zatkahai hi, athum hivak makannamana kaji maningla, maximum utilization ithumli sāki kaji masāthura kaji. Highest brain, best brain zatthui sārkahaina. Chieina hili, athum chi hili unglaga, ithumna akhava sālaga, athum chi ithumli seba sāngasaksa. Miramli pamda khaleibing chi, yur chat khangateibing chila, ithumli seba sāranu wo. Ithumli simphara rāmiranu wo. Ithumwui dukanwui eina ot chila rāloranu wo, pheisā miranu wo ithumli. Ithumna athumli mipamda leiya. Time has come for us to change our thoughts. Think bigger. Invest bigger. Hakkhameili vākhavai sāsa. Competition li. Ithum competition arui sāda khalei hi, khukai ramkai, society kakai, longnao kasem. Sorngasai longnao sem, akhava sāngai ka, khi ram them. Effective kasā longnao akhala maleimana ara. Longnao hi semda semkha effective sākhavai, vibrant kasā, hikathā longnao semsa. Pung pākhavai, khonchar khavai, problem leikapai. Ithum mi chikathāwui shongfa chi nokthāki. Chimang maningla, ajawui thot hi transitional period li khaleina ithum hi. Changes rāhaokida khalei. Changes rāhaokida khalei hili, changes chili ithum hi khamathā shong, phākhamei shong, chongkhamei shong, ayat ungkhamei shong maningla, suikatak ngaphu khayangwui khikhala shongpa vāthuihai kachi ithumli naoda ithumwui thotna ithumli mapheomimara te. Decision hi mashungda khuisa. Ajawui ngasanwui art wui, culture wui, ithumwui art hi, Tangkhulwui art hi khilākra. Ukhrulli shim ya sāda khaleiya. Tangkhulwui shimsak eina kasā akhala kathar thar building bing hila ya, Tangkhulwui architect eina sākahai maleimada. Khareli awo aina architect ashina athumwui meaning, athumwui architect la leida. Chikathā eina translate sālaga shim kasā akhala mazangmada. Kasai kasak kachungkha kasā leidalei, kasai kasakwui blended sālaga arui modify kasā, Haowui, ishi Tangkhulwui, Nagawui kasai kasak kateo improve sāmeidala kashok kachungkha leidalei. Kha ithumwui shimsak, khupan rampan, thāda semphāphā sāphāphā ithumwui kharewui chi ngacheithuikahai hikathā kachungkha lei. Chieina aja ringphālāka, hikathā ithumwui Haowui, ishiwui Tangkhulwui khikhalawui Culture Festival 2023 li rāzangda khalei, arui ayarwui einala rāzangda lei, kha mi machungthulala khikha mathāmana. These are the selected, hokhuikahaibing mangmei da khui. Chieina ithumwui einala hi kateonao kaziplala ithumnala propagate sāmanlaga khamashung pheikar, reikasangwui, ithumwui side by side, hikathāwui reikasangwui thāda mangā khavā atamli ithumwui culture la mashimānla mamalaila chila phungmamanlaga reikasang chili khuivāsa kaji hānglaga, nathum saikorali ningkashi masot khami eina hili ngachang haoga. Arui Tangkhul Naga Hao Art and Culture Council wui President na hivak rālaga kateonaona i hi nathumli support kasāwui aming eina hi kateonao hi envelope hi mige, ning, hivak akhashi rāmilu. Nathum saikorali ningshilāk haira. Ithumwui khayāshipaiya valedictory chief guest Khuira Leishiyo Keishing, Honorable MLA 43 Phungyar AC li ningshire. Ara ithumna Tangkhul Naga Myanmar Troupe ashili atam mitlei, nashina atam hi kharā khuimiranu. India, Burma boundary hi kathara ngavena. Thana thatlo hana shi jo shi shale. Lung kali pa lung thada hana sathe no ra. Chi nga kada tu. hana, chi phone chi tra chi theigaroke, ling thākine, rāsangho hina ngaoda to. Thank you so much, Tangkhul Myanmar Troupe. Yarui saikorana ashiwui vang pāng angshida kaphemise. Arui ithumna traditional realm hi Zingtun Katamnao Long ZKL nashili atam midalei, nashina atam hi kharā khuimilu, ningshinara. Khalatva, philava, wanvār yaosa, namei i, nawanyaomike, wanyaomike, khi wanlo, kapai awonne. Ilongnao, rālo, rālo, lumlaosa, lumlaosa. O changkhom philava. Aisho, rālo, zanglo, pheichat sāsa, sāusa. O changkhom philava. Nazakmai kongyaonao thānaiya, thānaiya. Nasāri yongyengkhui khameina, nasāri, o changkhom philava. O kaphung philava. Naphupor, naphupor, samchuinao thāya. Nasungthei, nasungthei, theino thei thāya. O vamngai kachangra. O imi malipa. Nasamna sikui khamei thāya, nasam nawui sam. O changkhom philava. Namikna singshovei khu kazorli kayang thā. O mathing kachanga. Nakongsang khanei thei mazangthai, nakongsang narangthei, nashonnao khanikha ngashithai, o ning machānnaiya. O yangngai shonshonna. Nakhatna nakhonna, zingkum vākhonna. Nawotsak, nawotsak, mana kachanga. O leishi kachanga. O makong khuihaiya. O changkom pilava. Oh, changkom pilava. Oh, changkom pilava. Oh, changkom pilava. Khalatva, philava, wanvā yaosa, namei i, nawanyaomike, wanyaomike, khi wanlo, kapai awonne. Ilongnao, rālo, rālo, lumlaosa, lumlaosa. O changkom philava. Aisho, rālo, zanglo, pheichat sāsa, sāusa. O changkom philava. Nazakmai, kongyaonao thānaiya, thānaiya. Nasāri, yongyeng khuikhameina, nasāri, o changkom philava. O kaphung philava. Na phupor, na phupor, samchuinao thāya. Na sungthei, na sungthei, theino theithāya. O vamngai kachangra. O imi malipa. Nasamna sikui khamei thāya, nasam nawui sam. O changkom philava. Namikna singshovei khu kazorali kayang thā. O mathing kachanga. Nakongsang khanei thei mazangthai, nakongsang narangthei, nashonnao khanikha ngashitthai, o ning machānnaiya. O yangngai shonshonna. Nakhatna nakhonna, zingkum vākhonna. Na WhatsApp, na WhatsApp, mana kachanga. O leishi kachanga. O makong khuihaiya. O changkom philava. chonkom pilava. Oh, chonkom pilava. Oh, chonkom pilava. Oh, chonkom pilava. Leishiya, chonkom pilava. Oh, chonkom pilava. Leishiya, leishiya, chonkom pilava. Leishiya, leishilava. Wonvār yaosa namei i, nawon yaomike, won yaomike, khi wonlo, kapai awonne. Ilongnao, rālo, rālo, lumlaosa, lumlaosa. Oh, chonkom pilava. Aisho, rālo, zanglo, peichek sāsa, sāusa. Oh, chonkom pilava. Nazatmei kongyaonao thānaiya, thānaiya. Nasari yongyeng khuikhameina, nasari, oh, chonkom pilava. Oh, kaphung pilava. Naphupon, naphupon, samchuinao thāya. Nasungthei, nasungthei, theino theithāya. Oh, vāngai kachangra. Oh, imi malipa. Nasamna sikuikhamei thāya, nasam nawui sam. Oh, chonkom pilava. Namikna singshowui khu, kazorli kayang thā. Oh, mating kachanga. Nakongsang khanethei mazangthai, nakongsang narangthei, nashomnao khanikha ngashirthai. Oh, ning machānnaiya. Oh, yangngai shonshonna. Nakhatna nakhonna, zingkum vākhonna. Nawotsak, nawotsak, mana kachanga. Oh, leishi kachanga. Oh, makong khuihaiya. Oh, Oh, don't come beloved. Oh, don't come beloved. Oh. Oh, don't come beloved. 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 Leishiya, don't come beloved. Oh, don't come beloved. Leishiya, leishiya, don't come beloved. Leishiya, leishiya, don't come beloved. Zingtun Katamnao Long ZKL li ningshire, ithumwui Tangkhul ngashanwui sari nathumna mathālāk eina chitheikhami kahai chiwui vang ningshire. Arui ithumna special number hi Khuiru LS Wungnaoyo, nali atam milei, nana atam hi kharā khuimiranu. Check. Hello, check. Check, hello, check. Arui laa sāki kaji hi. Hello, check. Achālakha yaronnaobingna ngarākhui atamli thāda, rukhongli pammi chi, laga ngarānaobingna tara tākhuiakha sonkākhami khangarai ya. Sonkāmi khavai rukhongli ngarai pammi chi, chiwui laanei, hao laanei. O itang rukhongli, o hei, o hei lo itang rukhongli, hei, o hei, hei lo itang rukhongli. O ai shodalui, o hei, o hei lo talui rārāli, hei, o hei, hei lo talui rārāli. O ai shokasang, o hei, o hei lo kason maleiya, hei, o hei, hei lo kason maleiya. O mikna naona na, o hei, o hei lo nana sonhaolu, hei, o Oh, hey, heilo nana sonhaolu. Oh, songa kasung thei. Oh, hey, oh, heilo sungtheili zoka. Oh, hey, heilo sungtheili zoka. Ningshi. Ningshire. Kuiru M Sanyangya, Vice President, TNHACC li vote of thanks wui vang atam midalei, nana atam kharā khuimilu, ningshinara. Hello. Ishiwui atam kashorot naira chang. Khanaopaliva John mati machila whole Tangkhul competition da matik chālāk eina rumi khavai TNHCC na ngarānmi khavai machukda lei. Arui hi khangachang atam sāthuihaoda khangachang tui salam hāngchiphun ngaida lei. All Naga Hao Arts and Culture wui mathun sāda Vice President ina chiphun ngaida lei. Khayāshi pailāk kahaiya kala ithumwui MLA 43 wui Phungyar AC, Ojā Leishiho Keishing, ningkashi kachungkha mida lei. Nana nawui atam khangkachi kayākha leisālala, Hao and Culture wui vangda atam kashokmilaga hili participate sāmi vang ningshishi haira kaji hāngngai langmeida. Shi Nanglong President, Kuirela, Thingrepi, colleagues binglila kachungkha ningkashi mida lei. Nanala tuiyār khamathā kashoklaga Arts and Culture hi hithāda zatvā akhava shokmeira da advice khamiwui vang ithum kashap painangda TNHCC na thukmeida machukkhuilaga chut tak tui khamataili khuikā khavai ngarānra. Chieina John matiwui eina rāzang kahaiyali ningkashi kachungkha phungshoka. Nathumwui, ithumna nathumli kachihān manga eina absent masālākla ot fulfill sāngasak haoda, aja hi ungshung khangasakna chi hi nathumli salam hāngchiphuna. Chiwui matai makharda Myanmar Drop, Myanmar Drop wui eina khikha rāda khalei athumnala ithumwui program hi fulfill sāngasak hi athumli kachungkha khayākashi masot khamila kachungkha mida lei. Kala ina longnao saikorali aming mapanluilala, rāzang kahai longnao saikorali, participant saikorali ningshishi haira kaji hi TNHCC wui through eina khamilāka. Ithum ram katāwui eina kharāna, kongrei kongra makānla kharāna, chieina kachichāwui shim hanungluira. Chiwui alung chili makhavāta sokhami Varivarana thanphungmida, nathumwui kazak kakā saikorali chingri eina ungshung vāshungshap khavai kasomilākranu kaji hi kashi eina nathumli ningshi khamina. Thank you. Vote of thanks mikahai ishiwui Vice President, TNHACC li ningshira. Arui ithumwui closing prayer hi marāranglakha ithumwui presentation hi khare sāda Wungnao Thanzamik, Wungnao Thanzamik nana hili nawui presentation hi kharā khuimilu, ningshinara. Wungnao Thanzamik Tulu Kakhong. Presentation hi kharā khuimilu, khare sāda Wungnao Thanzamik nana kharā khuimilu. Ishiwui program hi kupsang khavaiwui vang, Reverend Mayonsing Ngalung, Pastor, Viewland Baptist Church li closing prayer wui vang atam mitlei, ojāna atam hi kharā khuimiranu. Kasākha seihā sāsa kupsang khavai. Reikhamataiya kasā Akhava Varivara, Tangkhul ngashan nana leishida saklāk eina semmihaisaiya. Aja nana thangmetmida, Varivara themsak mataisang khangai mataisangda lei. Varivara okathui vāshunghaira. Proho ithum langshok khavai kachungkha leiya. Kha khipānakha Varivara malangsoranu. Kha Varivara nali khayāshida, Proho nawui lukhamashan manga eina aruila hili mataimeida, Proho nawui ngashan hi malingmei khavai, mataisangmei khavai, ima Tangkhul yur hili Varivara nana kha somiluishitlu da seihā sāda leiya. Varivara aja hithāda ngashanwui phanit hi kathānabingli Varivara nana kasat khami chiwui alungli aja ngathorwui eina arui ngasin atam hi rāshungda program saikora ngatangkhui mamanda kupkasang atam rāhaora. Varivara kathānabingna apong kayākhala kasatsangmida, Proho, ithum kahaolāka, ithumwui Tangkhul semkāngaiya, reisang ngasakngaiya, haksang ngasakngaiya, kha ithumwui lungli khokkha kasā hi vāthaowa. Kaphaning chi amang eina vaihaowa. Varivara, rākasatsang kahaiya tui ithumna saklāk eina khuida, aja nana okathuili ichāli talent mikahai chiwui athishurda, Proho kathānabingnala machukkhui mamanda phākhamei chi ngarānkhuishap khavai, kala Varivara nana ningsangmi kahaiya, machuksangmi kahai saikora chi ithum Proho masankhui mamanlaga phākhamei chi ithum ngarānshokshap khavai, otsak eina sāshokshap khavai, kathānabinglila Varivara nana pangshap milu da seihā sāda leiya. Proho, aja hithāda apong ngatei ngatāda eina sharuk khuikahai saikoralila Varivara nawui themsakwui tekhamatei chi phongshokda, Proho china nawui vang masotmida ithum, Proho nawui ming tekmatei khavai vang ngasāserranu da seihā kasāna. Ningshilāk haira kho Varivara, mangāshong ithum nali chihānluishitra, ot saikora, Proho nana semhaoda nawui kaphaning chiwui alungli ot saikora hi ungkashung ngasāserranu. Kala hikathā kasā hi eina Proho nawui tekhamatei chi phonshoklākranu. Sharuk khuikahai saikorali nana somilu. Ara ithum kupsang uda, Varivara apam hiwui eina ngathānhaoka. Tālāk eina rāda khalei miphu kachivali Varivara nana chingri eina thānungmida, Proho shim ungshung chaoda, Proho nana homungmilu da seihā kasāna. Hikathā khamathā atam ithum masamphangranglakha eina tangda, ithumwui mirin hi nawui pāngli horkasangna. Proho nana lumashanmilu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Aja program hi nathumna katom khami chungmeina ithumwui program hi Kupsanghaira, rāzangmi kahai nathum saikorali ningshira. Arui chieina ngasoda hili chitheikhami akha sāda lei. Arui folk song li sāmikahai Raphei Katamnao Long, traditional realm zatmikahai Zingtun Katamnao Long, Varichung KYS Party,